He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. Yeah, well, iaʻu he ʻano, well, he, oh, again, Kumulipo, evolution, kekahi huaʻōlelo. Akā, um, no ka, uh, so, ma waho o Hawaiʻi, nīnau aku, or he ʻano nīnau ʻole, but ʻōlelo lākou, oh, he, he aha ka mea mua, ʻo ka moa a i ʻole ka hua moa? ʻAe, ʻae. Yeah? ʻO ia ka nīnau iā lākou. Iā mākou, he mōakāka ma, ma muli o nā laina o ke Kumulipo, no ka mea, ʻōlelo ʻia, hānau ka, ke, ʻoe, hānau ka pipipi i, i ke kūpē. No laila, inā he moa, ha, and then hoʻohua ʻia. Hānau ka moa i ka moa. Hiki kēlā hua ke evolve, yeah, evolve, a lilo i kekahi mea ʻē aʻe. No laila, ʻo ka moa okay, ka okay, mua. Okay. ʻO ka moa ka mua, akā ka mea i ka hua hiki ke loli. And ʻo ia, ʻo, he, he ʻepekema kēlā. E, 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 He manaʻo ʻepekema, and ua maopopo ko mākou kūpuna. Welina iā ʻoukou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui kēia hoʻolohe a nānā ʻana mai kēia hualono a ka ʻAha Pūnana Leo o Mai ka Pūnana Mai. A ʻo wau kēia, ʻo ka hoʻokahi Kanuha, a nui koʻu hauʻoli ke a ka hōʻea ʻana mai o ko kākou hoa kaulana i ka ʻike, kaulana mahina, a kapa ʻia paha he Moon Lady e kekahi o ʻoukou. A kuʻu hoa akeakamai Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ʻo Kalei Nuʻuhiwa, mahalo iā ʻoe ka hōʻea ʻana mai kēia lā. Mahalo no ke kono ʻana mai iaʻu, mahalo. A no laila, e, e ʻoluʻolu, e hoʻomaka kāua ma ka hoʻolauna ʻana iā ʻoe. A kou, you know, no hea mai ʻoe, a he aha ke ʻano kou hānai ʻia, kou hele kula ʻana, you know, he aha kou moʻolelo o okay. kou, ke kanaka ʻo Kalei Nuʻuhiwa? Ok, hiki nō. Akā, uh, ma mua o ko um, kāua kamaʻilio ʻana e pili ana kēlā mau mea, he makana kaʻu. Oh. Nou, a me kāu keiki kāne, kāu mau keiki kāne. Oh. Oh, e. Inā hiki iā ʻoukou ke hōʻaʻa me, you know, oh. e hāmama kēia, e kīhae a nānā, you know, mai, e, oh, he mea ia e hoʻohauʻoli ai iaʻu i ka nānā ʻana oh, no laila. Eia nō. Eia nō. Mahalo so, nui. Laki, laki maikaʻi iā ʻoukou. Laki maikaʻi nui loa, ʻae. No laila, he wikiō hou e hānai e nā keiki kāne. Yeah. Mahalo. Hey, yeah, yeah, ʻo ia nō, ʻo ia nō. Um, okay, so, ʻo wau ʻo Kalei Nuʻuhiwa no Maui mai au. Ua hānai a ulu i Lahaina, no Lahaina mākou, i ke alanui o Front. Um, aʻu i noho ai no ʻekolu paha mau makahiki i kuʻu wā uh, yeah, um, pōkiʻi, kama, yeah. kamaiki, kamaliʻi, ma laila nō mākou ma ke alanui o um, Wāhie ma ka ʻaoʻao o kēlā hale pule uh, Pākē. No laila, he ʻano mea um, kaulana i nā kanaka Lahaina o, o ia wahi, o ia wahi. Uh, akā, uh, ʻo ka mea kaumaha, ʻaʻole ia ma, ma laila i kēia lā. A, akā, ua um, noho mākou i laila, no Lahaina mākou, uh, no um, Lahaina koʻu makuakāne, A he um, malihini koʻu makuahine no uh, Chicago. Ua lele mai ʻo ia, ua lele akula ʻo ia i Lahaina, i Kāʻanapali, i kēlā hōkele ʻo Sheraton. ʻIke maka i koʻu makuakāne e, e lele ana mai ka pali aku a i kai i ka napoʻo ʻana o ka lā. Hana ʻo ia ma laila? Yeah, yeah, hana ʻo ia ma laila. Yeah, yeah, he limahana ʻo ia ma laila, he beach boy. Uh, and so, yeah, yeah, ua lele, ua pono e hōʻā i nā kukui ʻoiai iā ia e mm. holo ana ma kēlā, um, kēlā pali, pali i laila o ke kaʻa. Uh, a laila, chīloi akula i kēlā kukui, i kēlā lamakū, a and lele aku ʻo ia i kai. I kēlā um, ahiahi, kēia ahiahi, a ua nānā ʻo ia iā ia, a pau, ua pili lāua and um, no laila ua noho mākou i laila um, a, a laila ua neʻe mākou i Kahului he ʻohana lawaiʻa mākou. And no laila, ʻai mākou i ka iʻa i nā lā a pau, koe Pōʻakolu, no ka mea ʻo ia ka lā i uku ʻia um, e ka Sheraton i koʻu makua kāne, no laila ua ʻai mākou i, i ka steak, i ka pipi ma ia pō, a kēlā a Pōʻakolu kēia Pōʻakolu. No laila he, um, he, um, A wā kamaliʻi maikaʻi koʻu ma laila, a noho ma laila a hiki o i mau makahiki. A laila, um. He aha ke ʻano ka ka lawaiʻa ʻana? ʻO, ʻo ia ka ʻō ʻana, ʻō, yeah, yeah, luʻu a ʻō. Uh, yeah, and i. Nā iʻa liʻiliʻi o ka ʻāpapa. Yeah, nā laupapa, nā, um, ʻō, yeah, manini, ʻo ia, ʻo ia ka punahele o koʻu makua kāne. A ʻai mākou i ke kole ma mua, ka uhu, a me ka mū, um, nā moelua i nā kamaʻāina ʻoukou kēlā um, iʻa, um, ka moelua, ʻai, ʻai nui mākou i kēlā, ka weke, nā, nā iʻa ma ka laupapa, ʻaʻole nā iʻa a i ka um, pōuliuli, yeah, i, i ke kai uliuli, yeah, yeah, yeah. So, ʻo ia kā mākou e ʻai ana i koʻu wā liʻiliʻi. Yeah, yeah, yeah. And so ua aʻo um, koʻu makua kāne iā mākou, aia ʻekolu o mākou, um, koʻu kekehina a koʻu kaikunāne, ʻo wau ka hiapo. And ua pono mākou e aʻo pehea e lawaiʻa ai, e, e ola, he, he, he um, ʻoihana maikaʻi kēlā iā, iā mākou. So, hiki iaʻu a um, ʻaʻole wau makaʻu ma, ma kai. Mau nō kou holoholo ʻana? ʻAʻole, ʻaʻole kēia koʻu ʻāina. E, e, e. Noho wau i Hawaiʻi, i ka mokupuni o Hawaiʻi, akā ʻaʻole, ʻaʻole kēia koʻu wahi, no laila. E, e. I, inā kono ʻia kekahi, hele wau, akā ʻaʻole i kono ʻia, no laila. Okay, pēlā pū wau ma koʻu wā ma Oʻahu, ʻaʻole holoholo iki, ʻaʻole kamaʻāina iki, no laila, Kona maʻa, akā ma waho aku o Kona, ʻaʻole, ʻaʻole maʻa, ʻaʻole ʻoluʻolu. Like, ua like. ʻO ia, ʻo ia ke aʻo ʻana, ʻeā, kekahi ʻano waiwai o ko mākou aʻo. Wā liʻiliʻi, hele ʻoe i kou wahi ponoʻī a noho ma laila, ʻaʻole e nīele aku i kekahi wahi ʻē aʻe. ʻŌlelo koʻu makua kāne iaʻu, no ka mea, koʻu wā, koʻu hānai ʻia, paʻa loa mākou ma Kona. Oh. No laila, ke noho, hele ke kula Kamehameha, a i ʻole launa ana me ka poʻe, and Oh, you know, ma Kaʻū, you know, mea, ma Hilo, and ma Puna. Yeah. ʻAʻole. Yeah, ʻaʻole pēlā. ʻAʻole wau ʻike. Hele wau i Kaʻū, e, ʻekolu manawa, koʻu yeah, ola yeah. holoʻokoʻa. Yeah, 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 yeah. No ka pāʻani pōpeku. Yeah. ʻO ia wale, a, yeah, ʻaʻole yeah, yeah. mākou hele. ʻŌlelo yeah. koʻu makua kāne kona wā keiki. Noho mākou ma uh, Holualoa. Ea, ma, ma luna aʻe o ma uka aʻe o um, Keolanāhihi, E, e, e. Keakealani Wahine. No laila, um, akā, aia ʻo Hōnalo. Teshima, oh, kamaʻāina, e, e, kēlā yeah, hale kamaʻāina, yeah. ʻAe, ʻaʻole, ʻaʻole hele ma ʻō aku o oh, yeah. Hōnalo. Yeah, yeah, yeah. Inā hele ana ʻoe ma ʻō aku o Hōnalo, ma, ke ʻimi nei ʻoe i ka pilikia, yeah. pilikia. Yeah. Kēia ko kākou ʻāina noho mākou ma ʻaneʻi. Yeah, no laila, pēlā nō. Pēlā nō, ʻaʻole wau ʻike nui no nā ʻāina yeah. ʻē aʻe o Hawaiʻi. Yeah, mākou kekahi. Mai Honu a Honolua a hiki aku i Olowalu, ʻo ia wale ko mākou wahi e, e. e lawaiʻa ana. Yeah. A no laila, um, pehea ka hele kula ʻana? Um, ʻaʻole wau, oh, hele kula, kula nui, ʻeā. Oh, a i ʻole mai ka wā keiki kekahi. Ua hele wau i HP Baldwin. Baldwin. Ke kula kiʻekiʻe. Me kekahi mau hoa paha ʻoukou i kamaʻāina, ʻo uh, Kahele Dukelow lāua ʻo um, Kalekoa Kaʻeo, um, aia ʻo um, Oh, yeah, nui o mākou. Ma ka wā like? Yeah, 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 yeah. Um, akā. Oh, pehea ke ʻano kēlā papa? Yeah. Ua maikaʻi. Ua, you know, ua, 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 uh, ua um, ʻoʻo makua maikaʻi mākou. Yeah. Yeah. Uh, ʻaʻole like paha. Ma, ma, ko, you know, yeah, anyway, yeah, yeah, yeah. So, yeah, wā ʻōpiopio. Oh, no laila, ma ka, ma ka ʻohana, pehea, ma, ma waho aku o ka, um, ka lawaiʻa ʻana, kēlā ʻoihana i mālama ʻia ma ka ʻohana, he mau ʻike Hawaiʻi a ʻokoʻa paha i ʻano paʻa i loko o ka ʻohana mm. loina. He, he ʻano hānai ʻia ʻoe me kēia ʻano ʻike kuʻuna a i ʻole ka nui o kāu mau mea e ʻano ʻike ana i kēia mau lā, he mea kēlā i i ʻimi ai ma ka makua ʻana. Yeah, well, i koʻu wā kamaliʻi a i makua, um, ʻAʻole i noʻonoʻo iki, ʻo kēia kekahi papahana. Hawaiʻi a um a a o ma a a mākou e aʻo nei. You know, ʻaʻole noʻonoʻo iki ʻo he hana Hawaiʻi kēia, a he hana you know um moʻomeheu kēia. ʻAʻole mākou i noʻonoʻo iki, he ola wale, he nohona wale. Um, no laila, ʻo ia Yeah, ʻaʻole nui nā mea i um, kuhikuhi ʻia ʻo kēia kekahi mea Hawaiʻi wale nō. A i, um, yeah, and eia kekahi mea ʻano uh, he moʻolelo ʻano kaumaha i koʻu wā uh, uh, ulu ʻana, uh, kamaʻilio me, me nā, um, nā kumu. Uh, kekahi lā, ua kamaʻilio wau me kekahi kumu a ua haʻi ʻo ia iaʻu, ʻO Kalei, ʻaʻole paha maikaʻi ʻoe e hahai aku i ke ala o ka Hawaiʻi. No ka mea, um, ākea kō ʻili, maikaʻi inā hahai aku ʻoe i ka ʻaoʻao haole e nui aʻe ana ko, e nui ana kō, you know, maikaʻi ana ke noho ʻoe ma laila. ʻO ia ke ʻano i kuʻu wā liʻiliʻi. ʻAʻole, ʻaʻole haʻaheo mākou uh, i ka Hawaiʻi, i nā hana Hawaiʻi. Yeah. Hana wale mākou, no ka mea, he pono e hana inā makemake e ola. And ʻO ia koʻu um yeah wā liʻiliʻi and ʻaʻole mākou i noʻonoʻo iki ma waho aku akā pēlā nō. And um ʻaʻole i haʻaheo nui ʻia a hiki aku i i ka wā ʻōpiopio i ka hale ki um i ke kula kiʻekiʻe ʻoiai you know ʻano rebellious ʻeā ʻano kūʻē um ma ia wā a no laila komo au i nā mea like ʻole nā nā mea Hawaiʻi ma ia wā. Yeah, like ʻole. Um, uh, and hoʻomanaʻo wau i ka mele, i, i kekahi mele i lohe ʻia ma ka lekiō i ʻano hoʻo um, haʻaheo. And ʻo ia ka, ka mele ʻo um, Kanaka Waiwai. Yeah, you know, ua ʻōlelo haole ma ka, kekahi ʻaoʻao and ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻaoʻao. It's like, oh, wow, ʻano maikaʻi kēia, you know, hey, he maikaʻi, he keu a ka maikaʻi. Makemake e aʻo. Akā, i koʻu olo, um, uh, kam, you know, liʻiliʻi, uh, i koʻu wā liʻiliʻi ʻana a i ka makua, um, ua hula mākou, koʻu keikena a me aʻu, me, um, me ʻAnakē Emma uh, Sharp, ʻo ia, ʻo ia kekahi kumu hula ma ia wā. And, um, and, and kekahi mea, a mākou i hana ai, um, he ʻano kalapu Hawaiʻi ma ke kula kiʻekiʻe. Yeah. Yeah, so, you know, ua hoihoi mākou e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi and hoihoi mākou e aʻo i, i nā hula like ʻole. And ʻo ka mea i makemake ʻia e aʻo ʻo ia ka hula kahiko. I go, well, that is, you know, hula kahiko. Yeah. So, Um, inā hoʻomanaʻo wau ʻo ia kekahi ʻano um, core memory paha iaʻu i hoʻomanaʻo ʻia. And, um, and ka mea ʻē aʻe ma hope o kēlā, aia wau e, um, ua male wau and ua hoʻomaka wau e lilo i makuahine, you know, ua um, hānau kaʻu mau kaikamahine ʻelua, and ma ia wā, ua hoʻomaka ke kula Pūnana Leo. He, uh, ma, ma, ma ʻaneʻi, ma kēia mokupuni. Ma Hilo. Yeah, ma Hilo. And ua makemake kekahi kanaka e hoʻomaka ke kula Pūnana Leo i Maui. A aia koʻu kekeina a me kaikunāne ma ke kula nui, and aia ʻoe, ʻo lāua, aia lāua ma, uh, ma ka pākaukau i ka hale o koʻu mau mākua e, e kamaʻilio ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me ʻAnakē Pua Kanahele. Aia ʻo ia, ua, ma mua ua noho ʻo ia i, i Maui. A ua kamaʻilio lākou ʻekolu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aia koʻu makuakāne ma ka, uh, ma, ma kaʻe o ka pākaukau. Hoʻomaka ʻo ia e ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻaʻole ʻike mākou iki ua hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi a, a ia manawa. A ke ʻike wau, iaʻu e ʻike ana i kēlā ua noʻonoʻo wau, ʻo pono wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a pono e aʻo i nā kamaliʻi i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Um, yeah, no laila, ʻo ia kekahi mea i hoʻomaka ʻia noʻu e luʻu loa i loko i nā mea Hawaiʻi ma muli o kēlā mea liʻiliʻi i hana ʻia ma ka hale. Yeah, ma ka pākaukau. No laila, he mea i hoʻomanaʻo ʻia. Yeah. Pēlā, pēlā ka nui o ka poʻe loaʻa kekahi. Mea liʻiliʻi wale. Mea liʻiliʻi i ulu aʻe ai kekahi manaʻo nui. Yeah, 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 yeah. Mea maʻamau paha, a i ʻole, ʻaʻole maʻamau, ʻaʻole ka maka mua kēlā ka lohe ʻana i kou makua kāne, akā, he kūkākūkā maʻamau ma ke pākaukau a hiki i kēlā manawa. A laila, he mea kēlā e ulu ai kekahi manaʻo nui a ikaika. ʻAe, so ʻo ia nō, ʻo ia nō ka mea. No laila, a kēia, aia kā, Aia kou mau um, ke, ke, ke kaikaina me ke kaikunāne ma ke kula kiʻekiʻe. Mm -hmm. Ma hea ʻoe? Oh, kula nui, kula nui, kula nui, okay. No laila. Ma ke kula nui o Maui. Ma Maui, ma, Maui okay. ke kula kaiāulu. No laila, he aha kāu hana ma hope o ka puka ʻana mai ke mm. kula kiʻekiʻe? Yeah, ua, um, ʻaʻole wau i noʻonoʻo iki he, ha, um, he akamai au, ʻo ia ke ʻano ma ia wā. Maikaʻi ka haʻahaʻa. No, yeah. No, ʻo ia, ʻo ia ka hana i hana ʻia, ʻaʻole mākou e ʻōlelo um, nui e pili ana kēlā wā ma waena o nā um, 60 a i hiki i ka, i ka makahiki 80 paha. ʻO ia ka hana i hana ʻia e, e uh, hōʻemi i kou ikaika, e um, ʻano pahūpahū iā ʻoe i lalo inā he Hawaiʻi ʻoe. ʻO ia nā mea i hana ʻia, a no laila, ʻo ia paha ke kumu ʻano um, ikaika, um, e, well, ikaika iā mākou e hōʻole i kēia manaʻo ʻo pau ka ʻōlelo, pau nā mea Hawaiʻi, a pēlā wale aku. Um, ʻo ia paha ke kumu ma, ma ia wā, you know, he mea um, kaumaha, akā ua ola, ua maikaʻi. Akā nui paha i nā um, He, he mea maikaʻi inā kamaʻilio kākou o, o kēia wā, no ka mea he, um, he hōʻike kēia i ka hana nui i hana ʻia e ka ʻAha Pūnana Leo, ke, nā, nā meʻe i hana ʻia, you know, ua pono lākou e, um, e pahū, e, e uh, kūʻēʻē i nā mea like ʻole a pēlā aku. No laila, mahalo nui wau iā lākou no ka mea, um, ʻaʻole wau i ʻaneʻi inā ʻaʻole lākou i hana pēlā. Um, akā, uh, nui kaʻu hana i ʻō a i ʻaneʻi, ʻaʻole wau i hele i ke kula, uh, ke kula nui, um, no laila ua male koke wau a ua hānau wau i kaʻu mau kaikamahine, ma laila nō ka hana. Hana wau i nā mea hana like ʻole, you know. Ma ka hōkele, ma, ma ka hōkele ʻo Maui Palms, ʻaʻole kēlā hōkele ma laila i kēia manawa. Um, hana wau, nā, nā mea like ʻole. A hiki i kēlā wā, aʻu i lohe au i koʻu makua kāne e ʻōlelo Hawaiʻi ana ma ke pākaukau. And ʻaʻole wau i ʻike no ke aha i hōʻā ʻia a kekahi kukui i loko oʻu, akā ua hoʻomaka wau e ʻimi i um, nā kula ahiahi, ʻaʻole wau i ʻike inā ʻo ia ka huaʻōlelo, but uh, yeah. And uh, aia kekahi wahine ʻo Kanani Bright kona inoa, e a, no, no kēia mokupuni nei, um, e aʻo ana i i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia ahiahi. No laila, ua komo wau i kēlā papa. Aia ʻo ia ma Maui. Ma yeah, yeah, yeah. Mau nō uh, wau uh, ma laila. Mm, and, uh, yeah, so hoʻomaka ʻo ia e aʻo mai iaʻu uh, iā mākou aia kekahi papa. Um, ua noho wau i laila maybe e, ʻeono mahina paha. Uh, a laila, ua hoʻomaka koʻu waha e ʻōlelo Hawaiʻi, um, um, and ʻano pūʻiwa wau, no ke aha au i maopopo ai i kēia ʻano ʻōlelo? A ua haʻi mai koʻu mau mākua, oh, i kou wā liʻiliʻi, ua noho ʻoe me um, Auntie uh, Mabel um, uh, Hussey, Ua mālama ʻo ia iā ʻoe, a ua hānai ʻia ʻo ia iā ʻoe, a ua hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, no kou mau makahiki ʻekolu mua, o kou makahiki ʻekolu, ua um, lohe ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua lohe wale ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, inā um, pono wau e kuhikuhi aku i kekahi mea i kōkua mai iaʻu, ʻo ia paha. Yeah, ka, ʻo ia nā makahiki, ʻeā? Ke no, ke ʻike nei wau iā Hagrid. You're a wizard, Harry. Yeah. ʻO ia kaʻu e ʻike nei ma kou wehewehe ʻana i kēlā moʻolelo. Hoihoi. Yeah. So no laila, ʻo ia ka hoʻomaka, komo wau i nā, i nā papa like ʻole, ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, ua maʻalahi ka ʻōlelo iaʻu ma ia manawa. Um, ma, ma MUSC, ke kula kaiāulu o Maui. Ma laila nō wau. Ma ia wā, ua um, uh, hoʻomaka koʻu kekeina a me kaikunāne e kipa aku iā Kahoʻolawe. Uh, no, a makemake au e hele me lākou, no laila ua hele wau kekahi manawa e hele me lākou. Um, and then ma Kahoʻolawe, uh, ke kula nui mua aʻu i hele ai, inā pono wau e kuhikuhi kekahi mea. No ka mea, ma ia wā, he, uh, ʻo ia ma waena o nā makahiki 90, nui nā mea e, um, e hana ana ma laila, no, and ʻo kaʻu mea e hoʻāʻo e, e ʻōlelo nei, ua nui nā, um, um, He aha ka huaʻōlelo no studies? It just went out of my head. Noiʻi? Ka noiʻi? Yeah, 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 mahalo, mahalo. Yeah, nui nā noiʻi. Nui nā ʻano like ʻole o nā noiʻi, nā, nā petroglyphs ʻoe, nā pōhaku kiʻi, um, ke ʻano o ke kai, um, nui nā um, uh, kanaka archaeologists e aʻo ana e pili ana nā mea like ʻole. Aia ka um, um, ʻohana kanaka ʻole e ʻimi ana i nā moʻolelo like ʻole, nā, nā um, haʻawina hoʻomana like ʻole no Kahoʻolawe. Nui nā mea e hana ana no Kahoʻolawe ma ia wā. Ma lalo Ma nā makahiki ʻehia kēia? Uh, 90. No laila, ma hope pono kēia o ka hoʻihoʻi ʻia mai, ʻeā? O ka, o ka hoʻolawe. ʻAʻole. ʻAʻole, ma mua, ma mua. Yeah, ma mua loa, yeah. Ma mua. Yeah, well, ʻaʻole loa, but, um, yeah, so, uh, ma lalo o kekahi hui i kapa ʻia Kahoʻolawe Island Conveyance Commission, ʻo ia ka hui mua i, um, kono aku i nā, um, nā mea akeakamai like ʻole e, e aʻo nā mea like ʻole e pili ana Kahoʻolawe. So, you know, ua aʻo lā, oh, ua noiʻi lākou e pili ana ka wai, no, ma hea ka wai, ma hea ka wai ma mua, ma hea ka wai kēia manawa. Hiki ke ʻapo i ka wai mai, mai, um, mai ka lani mai a pēlā aku. Um, no, nui nā noiʻi like ʻole uh, o ka wai, o ka erosion, o, um, Yeah, nā mea i makemake e mau, e, e maopopo ʻia. A ʻoiai au i laila, aia kēia mau kanaka, um, kahuna paha, like, you know, kēlā ʻano kanaka, a ʻo kā lākou um, mea i, uh, yeah, kikoʻī, i maopopo kikoʻī, and ma laila nō wau e aʻo ana, and ma laila nō wau i I ʻike, oh, hiki iaʻu ke lohe i, ke hoʻolohe i kekahi moʻolelo a paʻa kēlā moʻolelo i loko oʻu. ʻAʻole wau i ʻike no ke aha, akā, ma ia wā ua hiki. Um, and, you know, nui koʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma ia manawa. Ua hoʻomaka wau e kipa mau iā Kahoʻolawe, a, a laila, komo wau i nā hana like ʻole i ka Hawaiʻi, nā, nā Hawaiʻi e like me Lua, me Pākuʻi a Lua, e, e like me um, ka ʻaukele ʻana, hoʻo, hoʻokele waʻa ʻana me um, um, ka hui waʻa kaulua o uh, ma Lahaina, ʻo ia hoʻi, um, yeah, ʻo Moʻolele, aia ʻo Moʻolele. A laila lilo, hahai aku kēlā, and then ua hiki ke hoʻokele me um, Hōkūleʻa mā a me um, Makaliʻi. Maikaʻi ka hui Makaliʻi no ka mea ua kono, kono maikaʻi lākou iaʻu e noho me lākou, e aʻo e pili ana nā hōkū a pēlā aku. A ma laila nō wau e um, paʻa ai kēlā mau moʻolelo o, o nā hōkū, o, o ka hoʻomaka ʻana anyway. Akā, ʻOiai kēia mau mea e hana nei, he ʻano Renaissance kēia wā, na kēlā mau makahiki 90 no mākou nā Hawaiʻi. E, um, e hiki ke kuhikuhi aku ʻo kēia ka wā mua nā Hawaiʻi e kū i luna me ka haʻaheo, e kū i luna ana me ka haʻaheo ma waho aku o nā pūʻulu ʻano huna E, e, e. A ua laulā kēia ʻike. Yeah, ua ākea, a ua hiki nā kānaka a pau ke ʻike, and ʻaʻohe hilahila ma ia wā. So, ma koʻu wā liʻiliʻi a i kēia manawa, yeah, ʻano hūnā ʻia, ʻano uh, hilahila paha, yeah. but ma ia wā aku, ʻaʻole loa hiki, ʻaʻole loa, ʻaʻole hiki ke hūnā ʻia kēlā mau mea. No laila, ʻo ia ka hana, and um, Yeah, ʻo ia ka hana. Ma hea koʻu e ʻO, ʻo, ʻo wai paha kekahi, kekahi mau um, kumu a. ma kēia wā, ma walaʻau ʻoe no ka ʻohana kanaka ʻole, walaʻau ana ʻoe no ka yeah. um, ka holo waʻa ʻana ma Moʻolele me um, yeah. Hōkūleʻa. He mm -hmm. mau ʻano kanaka nui paha i ʻano aʻo lilo ai ai i, i, you know, i kumu. ʻAe, ʻaʻole teacher akā ʻike ʻoe i yeah. kumu e uh, ulu ai kou ʻike me kou uh, haʻaheo, yeah, kou kanaka yeah. ʻana. Okay, so Kumu Hōkūlani Holt, ʻo ia Oh, yeah. kekahi mea no ka, um, no ka aʻo ʻana i ke aʻo ʻana mai i ka hula. Paipai ʻo ia iā mā kākoʻo ʻo ia iā mākou nā haumāna, kona mau o, um, haumāna, e hele i ʻō a i ʻaneʻi i nā kumu like ʻole. ʻAʻole pēlā, ʻaʻole kēia he hana laulā ma ia wā. Yeah. A, you know, ʻaʻole nui nā kumu e hoʻouna aku iā ʻoe ma kekahi kumu ʻē aʻe. Yeah. Um, ʻo ia kona ʻano. No laila, hoʻouna aku ʻo ia iā mākou um, i nā kumu hula like ʻole, you know, nā um, Hālau Ke Kuahi, ʻAnakē Ala, um, yeah, um, Yeah. Pali ʻAhue, nā, nā, nā kumu hula like ʻole. Pēlā nō kona ʻano. He um, kūikawā kēlā ma ia wā. ʻAʻole wau he kanaka hula, ʻaʻole wau lohe mua no kēlā. ʻAe, hoihoi. No laila, ua kono ʻia kekahi mau, you know, ʻo ka maʻamau, kono, kono iā ia e kipa e aʻo i, i nā papa like ʻole. A ua paʻahana ʻo ia, no laila, ua hoʻomaka ʻo ia e hoʻouna mai ia, e, e hoʻouna aku iaʻu i nā, um, i nā noi, e, e, you know, kekahi mau mea. A no laila, ua noi kekahi, ʻo Al Nip, iā Aunty Hoku, inā hiki iā ia ke aʻo i nā oli, a, you know, kekahi mea, i, i kāna mau um, a haumāna, a no laila, ua hoʻouna ʻo ia iaʻu. And iaʻu ma laila, ʻo ia ka wā i aʻo a mua e, e pili ana nā hōkū ma lalo ona, a laila, aia nā nā um, kanaka like ʻole o um, kekahi manawa, ua, ua launa wau me um, Papa Mau, noho me ia ma lalo o, o, o nā hōkū e lohe i kona mau moʻolelo. Uh, ua aʻo wau ma lalo o um, uh, um, Cat Bertelmann, Shorty Yeah, Bertelmann yeah. too kekahi, a me uh, and Nainoa Thompson. I mean, kēia mau kanaka nui iaʻu, mm -hmm. yeah, ua ʻoluʻolu lākou a pau. So, um, ua noho lākou um, e, e um, kuhikuhi aku i nā mea like ʻole, e hōʻike aku i nā mea like ʻole, a, a he ʻūpī kēia yeah. lolo ma ia wā e, e hoʻolohe iā lākou. And aia wau paha ma koʻu mau um, makahiki 30. Mm -hmm. So he oʻo, he makua wau ma ia wā. And ʻano um, Ua, ua komo kekahi ʻiʻini i loko oʻu e aʻo i nā mea like ʻole o nā mea Hawaiʻi. A e um, mālama, a laila e aʻo aku pū kekahi. He mea nui, inā hiki ke aʻo aku, paʻa kēlā ʻike iā ʻoe, ʻeā? Yeah, so ʻo ia ka hana, and kekahi makahiki ua um, kau Eʻe wau ma luna o ka pua lele, ʻo ia ka moku e lawe i, you know, e halihali i nā kānaka mai Maui a i Kahoʻolawe. A ma ia makahiki, aia ʻo ʻAnakala David Kaʻalakea, Uncle Harry Mitchell, Uncle Les Kuloloio, a, a, a me iaʻu, well, a, a, a me mākou ma kēia moku. A e, e ʻauana mai Makena a hiki aku i Kahoʻolawe and ua lohe au iā ʻAnakala Harry a me um, ʻAnakala David e kamaʻilio ana ma waena o lāua e pili ana, oh, ʻaʻole maikaʻi kēia lā, ʻo ka pō ʻole kēia, ʻaʻole maikaʻi. E, and ua ʻiʻini nui wau e walaʻau me lāua, ʻoiai ʻo ia ka hana a mākou ma ia wā he mau kumu a kaiapuni, you know, e hele a nīnauele i nā kūpuna, nā mea like ʻole, ua, ua makemake wau e walaʻau iā lāua. No laila, ua, I mean, iaʻu nō e ʻike ana i kēlā hana he ʻano um, kīkoʻolā paha. Akā ua komo wau i loko i kēlā ʻōlelo Hawaiʻi a, a, a oh, ka pō ʻole, oh, i, he aha kēia mea, he pō ʻole, he aha ia no, ʻaʻole hiki ke lohe. Ua huli lāua iaʻu a hoʻomaka e walaʻau ma ko lākou ʻano walaʻau ʻana. ʻAʻole wau i ʻike kekahi mea iki i, no ka mea ua hauʻoli lāua i koʻu hoihoi, akā, and then pīhoihoi iā lāua, a ua nui nā huaʻōlelo e hele ana i koʻu pepeiao akā ʻaʻole hiki ke ʻapo i nā mea like ʻole. Um, no laila, and mai Makena a hiki aku i ka Kahoʻolawe ka walaʻau ʻana e pili ana i kou manaʻo, ka mahina, akā ʻaʻole wau i ʻike no ka mea um, nui na, you know, ua pono e ʻapo nā mea like ʻole. A, a ma ia wā aku, um, inā ʻike ʻAnakala David Kaʻalakea iaʻu ma nā wahi like ʻole, hoʻomaka ʻo ia e ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu e pili ana um, ke kaulana mahina. And ʻaʻole wau makemake iā ia e manaʻo, e manaʻo ʻia ʻaʻole au e lohe ana. No laila, and, no ka mea, well, I mean, walaʻau, and he ʻano ʻokoʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana no nā kānaka mai uh, Kaupō a me um, ma, ma Maui, ma ia wā, no ka mea, uh, he guttural, very, very guttural, and, ʻano uh, ʻokiʻoki ka ʻōlelo, no laila pono e ʻapo koke i nā mea like ʻole. So, um, yeah, uh, uh, haʻo wau kēlā ʻano ʻōlelo Hawaiʻi kēia manawa. But anyway, yeah, uh, uh, so ua hoʻomaka wau e ʻimi i nā puke ʻōlelo Hawaiʻi, or, well, puke Hawaiʻi, e, e like me Malo a me uh, Kamakau, um, Kepelino, Fornander, e ʻimi au i kēlā mau puke like ʻole e hoʻomaka e heluhelu no ka mea, ʻaʻole ʻaʻole au makemake iā ʻAnakala David e noʻonoʻo ʻaʻole wau e lohe ana iā ia. Yeah. No laila, ua hoʻāʻo wau e aʻo e pili ana nā mea o, o, o ka malama, o ka mahina, o nā hōkū a pēlā aku no ka mea, makemake au iā lāua e ʻike, lāua ʻo ʻAnakala Harry, you know, maikaʻi ko lākou ʻike. So ua um, makana ʻia ʻo David, um, ʻAnakala uh, Harry iaʻu i kekahi pepa āna i kākau ai e pili ana nā uh, pō mahina, pō mahina like ʻole, nā malama like ʻole. Hāʻawi ʻo ia iaʻu i kēlā pepa. Um, uh, every time ʻike wau iā ʻAnakala David, hoʻomaka ʻo ia e walaʻau iaʻu e pili ana nā pō mahina, nā malama, nā, um, nā kaulana, nā ʻalemanaka, nā mea like ʻole. A no laila, ua hoʻomaka wau e kākau i kēlā ʻano mea. ʻOkoʻa kona ʻōlelo, um, nā huaʻōlelo āna i hana ai, no laila kākau wau i kēlā mau huaʻōlelo e like me um, um, Pololoi, ʻōlelo ʻo ia pololoi, a mālahilahi no maʻalahi, you know, puʻa no puaʻa, you know, nui nā mea, nā mea like ʻole, nala, nala lauhala, um, ʻokoʻa no lana, lana lauhala, yeah, ʻōlelo ʻo ia nala, yeah. So, anyway, aia, aia, you know, kākau wau ke, kēia mau mea ma ka puke wehewehe i ʻike wau. Um, anyway, ʻo ia ka hana. A laila ua hala ʻo ʻAnakala Harry, so ua pau kēlā ʻike akā ua kākau lima ʻo ia kēia pepa. But ma mua o kona hala ʻana, ua haʻi ʻo ia iaʻu, Kalei, inā makemake ʻoe e ʻike e, uh, e pili, nā, nā um, pōʻaiapili o ka mahina, pono ʻoe e hoʻomaka e kākau i nā mea āu e ʻike ana. He aha ke ʻano o ke anilā? He aha ke ʻano o nā ʻōpua? He aha ke ʻano o ke kai? He aha ke ʻano, ʻo ia ka mea i hoʻomaka iaʻu e hana pēlā. Yeah. And no, no laila, um, ua aʻo mai i ka, i ka hoʻomaka ʻana o kēlā ʻano hana, I was like, oh man, manakā kēia, ʻaʻole wau makemake e hana. Akā ua hoʻomau, kekahi manawa kalaiwa ana, Um, cause ma ia manawa noho wau i Kahakuloa, so ʻike wau, oh wow, look, um, ke pua nei nā um, a, ala, you know, nā, um, nā kumu alaheʻe. Nā, mm -hmm. kākau wau i kēlā. You know, so nui nā mea, nā puke aʻu i kākau ai mai ia wā, kana, ka makahiki 90, a i kēia lā. Mau nō kaʻu hana. Mālama ʻia, ʻeā? Yeah, mālama ʻia ana. So, Hoʻi ʻoe nānā i, ke, i kēlā Kekahi manawa, ʻae, yeah, yeah, kekahi manawa ʻike. But, um, yeah, so hiki iaʻu ke ʻike ke ʻokoʻa, ke loli nei. ʻAe. Um, yeah. But anyway, ʻo, ʻo ia ka wā i, i aʻo aʻu, a, a, aʻo aʻu, a, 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 aʻu i aʻo ai, uh, e pili ana ke kaulana mahina. ʻAe. And, and pehea ka, um, mamake wau e walaʻau no ke kaulana mahina, ka ma mua pono kēlā, ka, kou walaʻau pū ʻana no ka ʻike ʻana i nā ao, a ke hoʻomanaʻo nei wau. you know, ma loko paha o ka moon lady ʻana ou, he ʻike na ʻaʻole no ka moon wale nō, akā, yeah. you know, nā ao, nā makani. Yeah, nā makani. Um, no laila, he, e, nā, nā hōkū, ʻeā, nā hōkū, ke kilo hōkū, no laila, he. Nā mea e ola ana, pehea. Pili kēia mau mea a pau. Oh, a nā mea a pau, ʻae. Ok, no laila, yeah. e, e, e nānā paha kāua, ma ka uh, laulā, um, Well, i kēia mau lā, ke noʻonoʻo kākou no ka manawa, ʻeā, loaʻa ka, loaʻa ka makahiki, loaʻa 12 mahina, and he 30 paha lā, 31 paha, inā Pepeluali, 28 paha, a i ʻole, 29. Oh, yeah. Um, you know, a loaʻa ka, ka uaki, e hoʻomaka ka lā ma ka hola 12, Yeah. a mū, ʻeā, a laila pau ma ka ʻumi. No laila, a ʻo ia ka, ka manaʻo o ka manawa i kēia mau lā, i nā kānaka a pau ma ka nui loa, ʻeā? ʻAʻole pēlā ka mālama ʻana me ka hoʻomāhelehele ʻia o ka manawa e ka Hawaiʻi ma ke ao Hawaiʻi, ʻeā? No laila, he aha ka, um, pehea i hoʻomāhelehele ʻia ai kēia manaʻo o ka manawa ma ka manaʻo Hawaiʻi? Ma ka Hawaiʻi. ʻAe. Yeah. Well, um, yeah, iā ʻoe e nīnau mai iaʻu kēlā ma mua ua hoʻomaka e noʻonoʻo. So, um, hiki ke kuhikuhi aku i kēlā uh, pule hoʻolaʻa aliʻi o um, ke Kumulipo no ka mea uh, ma nā laina ʻewalu, nā laina, nā laina mua he ʻewalu, um, hoʻomaka kēlā oli, o kēlā mele, mele oli, um, ka pule, pule hoʻolaʻa aliʻi, me kēia manaʻo o ka hoʻomaka ʻana o ka wā. A, a nā mea a, ma hope o kēlā, he, a he paukū wā, right? ʻO ia, ʻo ia ka inoa o kēlā paukū. A ma laila nō e, e ʻōlelo ai, um, wait, no, oh, na, pono wau e, e oli i kēlā, man, okay. Um, okay, so, i ka nāpoʻo ʻana o ka lā, uh, he kūkaʻi aka ka lā, right? right? Nui nā mea e kūkaʻi aka. So, ʻo ka napoʻo ʻana, ʻaʻole ma ke kakahiaka, ma ka napoʻo ʻana, a ʻo ka wā e ʻike ai kēlā manaʻo, you know, kēlā ʻano aka loloa, ʻo ia, ʻo ia ka manaʻo no kūkaʻi aka ka lā. Hoʻomālamalama i ka malama, ʻo ia ka wā ma hope aku o ka napoʻo ʻana o ka lā, hiki ke ʻike i ka malama. No laila, ʻo, ʻo ka malama i ʻike ʻia ai ma ia wā, ʻo ia ʻo Hoaka. Ma hope aku, right? And then hoʻomālamalama ʻia ma, um, uh, a, a, a laila, puka aku ʻo Makaliʻi i ka pō, ʻaʻole Makaliʻi i ka lā, ʻaʻole Makaliʻi i ke kakahiaka, ʻaʻole Makaliki, uh, Makaliʻi i ka, i ke awakea, Makaliʻi i ka pō. Yeah, a laila hoʻomaka ka, ka wā. No laila, he ʻano kuhikuhina kēia mau mea, pono e hoʻokamaʻāina i ke a, i, i, um, i ka neʻe ʻana, ka ʻoni ʻana uh, o ka lā, ka ʻoni ʻana, ka, ke kaʻa ʻana, kaʻapuni ʻana o ka mahina, ka malama, a, a laila ka hui pū ʻana kēlā me, me kēlā me kēia ʻano hōkū. He hōʻike kēia iā mākou pehea e mālama ai i ka wā. ʻO ia kekahi laʻana i hōʻike ʻia. No laila, pono e aʻo, inā makemake ʻoe e lilo i kahuna, wahi a Fornander, kā Fornander um, kanaka kuhikuhina, pono e aʻo, ʻo ka mea mua i aʻo ʻia, ʻo ia ka malama, ʻo ia ka mahina. Yeah. Ma hope aku o kēlā, pono e aʻo e pili ana i ka lā. Pehea e, pehea ka lā e ʻoni ana or neʻe ana, neʻepapa ana mai ka ʻākau a hema a mai ka a hema ʻākau. A, a laila, ma hope o kēlā, pono e aʻo i nā hōkū. Kapa ʻia kēlā, no ka mea, inā ʻaʻohe hōkū, ʻaʻole e hoʻolaʻa ana kekahi mea, pono ka hōkū. Kapa ʻia ʻo celestialization, hiki ke nānā kēlā ma ka um. puke wehewehe. But yeah, and nui nā moʻolelo like ʻole o kēia honua nei, um, inā he mea kapu, aia nō kekahi hōkū. Yeah, e like me ka moʻolelo o Iesū i kona hānau ʻana, yeah, he aha ka mea i hahai ʻia? Ka hōkū. Yeah, ka hōkū. No laila, he ʻano um, laʻana kēlā pēia pū me mākou nā Hawaiʻi. No laila, i ka... Kamehameha, he laʻana kēlā ka ʻike ʻia o kēlā... Um, oh, yeah. Yeah, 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 kēlā hōkū welowelo. Mm-hmm. Yeah, ʻo ia ʻo Halley's. Yeah, hōkū welowelo ʻo Halley. Yeah, nui nā moʻolelo, and inā he aliʻi ʻoe, kāpili ʻoe i, i ka wā āu ʻoe i hānau ai, aia ka malama, ka mahina, ka malama, ka lā, a me ka hōkū i uh, kau ia i, you know, ma ko hānau ʻana, ma ko koʻihonua. Aia nō kekahi hōkū me ia wahi, a ma ia mele, and um, e, e like me um, um, oh, yeah, nui nā mea. So, uh, Kamehameha, ʻo ia ka hōkū welowelo o Halley's, and aia ʻo Ruth, Ruta, yeah, um, ma kona koʻihonua ʻo ka hōkū Kokoiki ka mea i kau ma luna ona i kona wā i hānau ai. Yeah. No laila, kēia, no laila ka mālama ʻana i ka manawa Hawaiʻi, mahina, lā, hōkū kekahi. Yeah. No laila, pehea ka hoʻomāhelehele ʻana i ka Yeah, sorry. ʻO, ʻo ia ko nīnau mua. No, maikaʻi, maikaʻi. Yeah. Pēlā nō, ma loko o kēlā mau mea ʻekolu, ʻeā, loaʻa ko kākou mālama ʻana i ka wā. A laila, i loko o ka makahiki Hawaiʻi, um, loaʻa ka malama a me ua hiki ke, yeah, hiki ke wāwahi mai. Yeah, yeah, yeah. So aia 30 mau pō mahina, ʻo ia, kala mai, ʻo ia, ʻo ia ko nīnau mua. Wow, wow. Yeah, ua haʻi wau iā ʻoe, pēlā nō wau i walaʻau and then just lawe le. No, ua nīnau wau ma luna o koʻu ʻike, a ua pane, pane ʻoe ma luna o kaʻu ʻike ʻole ʻana, no laila, mahalo. Aia 30 mau pō mahina. A i ʻike ʻia nā kūpuna, no ka mea, he, he mea ke, he mea kahiko kēia ma mua o ka hiki ʻana mai i Hawaiʻi. He, kēia manaʻo no ka mālama wā ʻana, mālama, yeah, he, he mea i lawe mai mākou mai kuʻu, ko mākou wahi hū, ʻaʻole i ʻike, yeah. Ma kēlā ʻano makapō mai i kēia manawa, ʻaʻole maopopo. Um, no laila, uh, I, um, ua hiki ke ʻike nā like o nā, um, nā ʻōiwi e noho nei ma ka moana nui ākea. So, like loa ko mākou kaulana mahina me ka maramataka o Aotearoa, me um, nā hele pō, alapō no Tahiti, a me um, Yeah, kēlā mau kanaka ua like, ua like. Like nā inoa kekahi o nā pō mahina. No laila, ua hiki ke ʻike o nā kūpuna i ka wā kahiko loa, kōliʻuliʻu. Yeah, um, ua nānā lākou i ke ʻano, ke kinona o ka mahina a ua kāinoa ʻia. So aia 30 mau kāinoa no nā kinona e 30. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Uh, noho kēlā mau ka, uh, pō mahina ma loko o ka malama hoʻokahi. Right. Yeah, ʻaʻole ʻokoʻa, ʻaʻole ʻokoʻa ia, right? So, a laila, aia 12 mau malama i loko o ka ma, makahiki. Makahiki. Makahiki um, malama, right? So, lunar ʻAe. year. Okay. Yeah, yeah. Akā, pono, um, ʻOkoʻa mai ka makahiki lā. Yeah, yeah, ʻokoʻa. No laila, hahai aku mākou i, i, uh, i ke kaʻapuni ʻana a loli ʻana o ka mahina um, no ko mākou mau wā, right? Uh, no laila, i, ʻo ia ke kumu, ʻo, ʻo kēia ke kumu pono kekahi heiau, pono kekahi a kahua e noho, see, ʻoi, this is koʻu kākoʻo iā ʻoukou, mai makaʻu, hele ʻoukou i, i luna, um, well, just don't komo, but, you know, yeah, anyway. yeah, he ʻano uaki ka heiau. Mm -hmm. No ka mea, pono e noho a paʻa i luna. A hiki ke nānā i ka neʻe ʻana, ka neʻepaʻa ʻana o ka lā i ʻō a i ʻaneʻi ma ka ʻākau a ka hema, a i i ka napoʻo ʻana o ka lā, ʻike kākou iā Hoaka a me kekahi hōkū e um, i ka wā like, ʻo ia ka wā e hoʻomaka ana ka, kēlā malama. No ka mea, ʻo nā malama a pau, um, nā 12, ʻo ko lākou inoa, ʻo ia nā inoa hōkū. Yeah. Yeah, mo mōakāka. Okay, ʻae. It's like I'm just trying to And ʻokoʻa ma, struggle. na, ma kekahi o ma nā mokupuni, ʻeā? Ka ma, ka, ʻOkoʻa nā inoa. iki. ʻO, ʻo ke kaʻina he ʻokoʻa. Yeah. Okay. Yeah, yeah. ʻO, Ka nui o nā inoa. Yeah, yeah, ua like. Oh, Yeah. Koi aku ʻo Kauaʻi, no ka mea ʻokoʻa I nā loa manawa pau. lākou, I nā ʻo ia, manawa pau. ʻo ia, ma, ʻokoʻa lākou, makemake kēlā, akā, um, so aia ʻelua, oh no, sorry, kala mai, ʻekolu malama i kāinoa ʻia ma hope o ke ʻano o ka lawaiʻa ʻana. Okay. Yeah, huli a holo, um, hili a something, poina, Hili a poina. nehu? Yeah, ʻAʻole ai, po- aia hili. ʻekolu, yeah. Huki pau, huki pau kekahi, hili a holo, and then kekahi mea ʻekolu. But ʻo ia nā inoa no ka, um, no ka lawaiʻa ʻana ma, ma kēlā ʻano awāwa nui, kēlā ʻano hono nui, uh, o, e like me Hanalei. Okay. So ʻokoʻa loa kā Yeah. lākou hana. Yeah. So. Hiki kēia lā, yeah. Hiki kēia lā. Pēlā Yeah. nō. Ma, Ai, maikaʻi, yeah, maikaʻi, maikaʻi, maikaʻi. maikaʻi. yeah. Okay, no laila. Ah, ah, Oh. ma kēia mokupuni, aia nō, um, okay, wait, this is gonna wet your noodle. But, um, ma ia mokupuni, aia ʻo Kaluaikoʻi, Kaluakākoʻi, kekahi inoa ʻē aʻe no ka malama. So, Ma Kauaʻi? No, ma ia mokupuni nei, Okay, yeah, okay. so he No, no, ʻokoʻa. no Mauna Kea. Mm-hmm. Right. A, ʻo ke kaulana mahina mākou i kamaʻāina ai, me nā 30, e 12 mau malama, and uh, 360 mau um, pō mahina, pēlā aku. Yeah, ʻokoʻa kēia mokupuni kekahi, aia kekahi ala a kaulana mahina Pele. He, ʻo ia ka inoa, kaulana mahina no Pele, a he 27 mau pō mahina, aia 14 mau malama i ka makahiki. Oh. He ʻokoʻa. Yeah. Okay. And then, a laila, aia kekahi ʻalemanaka ʻē aʻe, wahi a ʻAnakala David, a he mau au, inoa au, o ke ao, E. ʻaʻole pō, he, ma, he ao, he inoa au, a ʻo kēlā me kēia au, he inoa um, ānuenue like ʻole, A ma ia inoa, kāpili ʻia nā, nā um, zodiac Hawaiʻi me ia. So, ke, inā hānau ʻoe ma, ma ka Pōʻakahi, penei kēia keiki. Inā hānau, inā hānau ia ma, ma kēia, penei ke keiki. So, it's ʻokoʻa. Yeah, ma lalo. Like ka Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻakolu. He ʻano, he ʻano, yeah. Maʻu mai. Yeah, mauʻu um, mai, yeah. Um, something ānuenue. Uh, yeah, yeah. Uh, uh, alamuku. Alamuku, mm -hmm. Yeah, hiki ke ʻike kēia mau inoa ma ka moʻolele, uh, moʻolelo o Hiʻiaka. Pele a Hiʻiaka. Hiʻiaka, ʻae. Hoʻomanaʻo yeah. wau ka helu ʻia. Yeah. ʻAe. Okay, yeah. no laila, loaʻa ka makahiki Hawaiʻi. Mm -hmm. I loko o ka makahiki, 12 malama. Yes. I loko o ka malama, 30 pō. Yeah, ʻae, hiki nō. Hoʻomaka ana me um, Hilo. ʻAe. Yeah. I ka wā hea e hoʻomaka ai ʻo Hilo? Like, okay, Yeah. ʻaʻale ʻo Muku kēia a i ʻole Yeah. Mauli. ʻO, ua hoʻomaka, I mean, ʻike wau ʻaʻale uaki, akā, ma ka, ʻo ia kekahi nīnau aʻu, Yeah. like, okay, ʻike wau, ʻōlelo ka ʻalemanaka, January 27, he, akā, Yeah. ma ka wā hea o Yeah. Ianuali 27? Yeah, yeah, yeah. No laila, ma ka wā hea e hoʻomaka ai kekahi ka pō? Yeah, so uh, aia e kula, e, ʻekolu manaʻo kula. I guess is the best way. Eh, okay. okay. ʻAe. So, kekahi, ʻōlelo lākou, um, ʻōlelo lākou mai ke kakahiaka a i ke kakahiaka aʻe. ʻAno like me nā. Na, um. No laila ma ka puka ʻana o ka lā? Yeah, yeah, yeah. Okay. Okay. So, and then kekahi kula ʻē aʻe, manaʻo kula, uh, ʻōlelo lākou mai, um, uh, mai ka pō o, you know, um, midnight, midnight. Okay, ʻae. Uh, yeah, mai midnight to midnight. Uh, ʻo ia hahai i ka uaki. Ua, ʻaʻole wau ʻike he aha ka mea a lākou e hahai okay, ana, okay. cause ʻaʻohe mea e kuhikuhi aku. He kuhikuhi kahiko kēia kekahi. Yeah, okay, yeah, yeah. Okay. Well, ʻōlelo lākou ma ka puke, right, okay. i kākau ʻia a, ma, a me ka nūpepa um, ʻōlelo Hawaiʻi. And then aia kekahi mea ʻē aʻe i ʻōlelo ʻia, um, mai ka puka ʻana o ka mahina a i ka puka ʻana o ka mahina ʻē aʻe. Ka mea i, okay. i aʻo ʻia. Yeah. So he ʻano, uh, iaʻu, pololei nā mea ʻekolu. No ka mea, loli kēlā wā e, e um, um, piʻi aʻe ana, right? Piʻi mm -hmm. aʻe ana ka pō ma kēia pō kēlā pō. He, a, ma, ma waena o 55 mau minuke. I, you know, um, kēlā me kēia lā. Yeah, kēlā me kēia lā. Yeah, yeah, yeah. ʻAno, um, No ka mea, ma ka, ma ke anahulu uh, hoʻonui, yeah. puka ana ma ka kakahiaka. Yeah, kau ana ma ke kakahiaka. No laila, puka aku, so mai ka pō mua, ʻo ia ʻo Hilo, Hilo. a hiki i ka uh, pō 15, ʻo ia hoʻi ʻo Hōkū, Piʻi aʻe ka mahina i ke kakahiaka, napoʻo ma ka pō. ʻAe. A laila, mai Mahealani a hiki i Muku, piʻi aʻe ka mahina i ka pō a napoʻo ma ka lā. A ma ia wā, ʻo ia ka wā i, um, i ʻai ai paha, ka huaʻōlelo kūpono, um, kekahi pō mahina. And ʻo ia ke kumu he mea nui ka hōkū ʻili. E ʻike ka wā e hana ai kēia manaʻo, he hōkū ʻili i waiho ʻia ʻeā, ʻo ia ka Mahealani. No laila, loaʻa, no ka mea, loaʻa hōkū ʻili me hōkū palemo. Yeah. He aha, no laila, he aha kēia mau mea? Hōkū ʻili, ʻo ia ka mea i um, uh, ʻili ʻia, i waiho ʻia, um, ka, no ka mea, ʻo ka mea maʻamau, ke puka aku ka lā i ke kakahiaka, napoʻo ka pō i, i ka uh, mahina poepoe, ʻo ia hoʻi ʻo Hōkū. Ua hana like. No laila, a, a i ka piʻi ʻana o Hōkū, napoʻo ana ka lā i ka wā like. Ke? Okay. No laila, ʻo ia ka hapa waena. Yeah, ʻo ia ka hapa waena. A no laila, ʻo Hōkū ka mo, a, mahina piha poepoe wale nō i piha ka mahina, i piha ka pō mai, mai ka na, uh, Ka napoʻo ʻana o ka lā. Ka puka aku ʻana, ka uh, kū ʻana i ke, uh, i ka hoʻokuʻi, a i ka napoʻo ʻana, ka pō holoʻokoʻa. ʻAʻohe pō mahina ʻē aʻe e hana pēlā. Okay. Mōakāka kaʻu e ʻōlelo nei. Okay. Yeah. Akā, inā he hōkū ʻili, mau nō ka lewa ʻana o kēlā mahina piha, yeah, piha poepoe i ka wā i puka aku ai ka lā. Mm-hmm. Okay. Hōkū Palemo, ma mua o ka puka ʻana o ka lā, yeah. iho ana yeah, ka yeah. mahina. Yeah. Hōkū ʻili, puka Inā mai. pēlā, ʻo ia ʻo Akua, ka pō Akua. Hōkū Palemo. No ka mea, aia ʻehā mau mahina piha poepoe, ʻo Akua, Hōkū, Mahealani, a me Kulu. ʻO ia, ʻo ia nā mea ʻehā. Piha poepoe loa. No laila, ʻōlelo ʻia Hōkū Palemo, ʻo ia ʻo Akua. Pō Akua. Okay. Mamake wau, mamake wau e ʻaʻapo i Kapa ʻia kēlā, ʻaʻole um, ma ka ʻaoʻao uh, ʻepekema, okay, namu haole ana wau, yeah, it doesn't pass the meridian, ʻo ia ka huaʻōlelo. Okay. Yeah, inā makemake e maopopo. Yeah. A no laila, ke ma ka wā e kau ai ʻo Hōkū, no laila, kau ʻo Hōkū ma kahi o ka, you know, hapalua hola ʻeono, he aha lā, ʻeā, napoʻo yeah, yeah, ana ka yeah, lā, yeah. kau ʻo Hōkū. Yeah. ʻIke wau iā ia, okay, ma ia wā, ʻike wau inā he hōkū uh, palemo a he hōkū ʻili paha, a i ʻole, ʻaʻale wau ʻike a kakahiaka. Oh, no, ʻike, ʻike, ʻike. i ka, yeah, i ka, uh, i ka piʻi ʻana. Pehea i ʻike, pehea i ʻike? Yeah, i, well, iaʻu, so ʻAe. this is koʻu Mai ka mea mea ʻike, ʻae, ʻae. i hana ʻia. I, inā, ai, aia kēlā aka ʻeā i waena o ka mahina poepoe. Aia kēlā mau aka he a, kekahi manawa ʻōlelo ʻia ʻo ʻo Hina kēlā e kuku kapa ana, kēlā aka. Kēlā pōʻai? Ua, okay, so aia ka pōʻai, E. i loko o ka pōʻai aia kēlā aka uliuli. Okay. Yeah, maopopo ia, okay, aia kēlā aka uliuli, kekahi manawa ʻōlelo ʻia, ʻo, ʻo, ʻo Hina kēlā e kuku kapa ana. Okay. Are we on the same page? I'm okay, okay. yeah, okay. Inā aia kēlā aka i luna aʻe e, e pili ana ma, ma kaʻe o, o ka mahina, he pō akua kēlā. Inā pili kēlā aka ma, ma kēia ʻaoʻao o, o, o ka poepoe ʻAe. o ka mahina, yeah, he Mahealani kēlā. So, ʻo ka mea i waena konu, ʻo ia ʻo Hoku. No laila, ke piʻi aʻe ka mahina, a ʻike wau, ʻō, aia nō ma ka ʻaoʻao pō, pō akua, uh, pō akua, hiki ke ʻike ka loli ʻana inā neʻe kēlā aka i waena konu. Okay. Inā hana pēlā ma ka pō hoʻokahi, aia ʻelua pō mahina ma ia pō hoʻokahi. Hahai ʻo, Okay. ʻoukou iaʻu. Okay. Ma ke, ma, ma kekahi ʻano, I mean, ʻae. Yeah. ʻAe. So hiki ke ʻike me ko mau maka, yeah, ma, maka ʻōnohi, i kēlā ʻano o, o kēlā aka i loko o ka, Okay. o ka mahina. So that's the inside scoops, gang. Yeah. And then i kekahi lā o kekahi pō aku, ʻelua pō ma ka lā hoʻokahi. Yeah, ʻae. A hiki i ka hōʻea ʻana iā um, hoʻomaka hou ma Hoaka. Yeah, ma Muku. Okay, yeah, okay. yeah, yeah, yeah. So, ʻo ia ke kumu, so no le, ʻo ia ke kumu i kapa ʻia ai ʻo kēlā pō mahina ʻo Kulu, o, we, mea mai ʻo um, Joseph Mokuʻōhai Poepoe kēia, ʻaʻole wau ka mea e haku i kēia e like me kekahi i ʻōlelo ʻia. Yeah, ʻo Joseph Mokuʻōhai Poepoe, um, ʻōlelo kēia, ma ka mahina ʻo ʻApelila i ka makahiki 92, 1902, Right. ma ka, kēlā nūpepa, um, ua ʻōlelo ʻo ia, ʻo ia ke kumu i uh, hoʻokomo, well, i ka inoa ʻo Kulu, kēlā inoa, no ka mea, kulu ʻia kekahi manawa a ʻaʻohe. Ka, no ka mea, hoʻomaka ka pō e lilo i, mai, mai Mahealani a i Kulu, no laila kulu aku mai ka helu ʻana E, e, e. o nā pō mahina. No laila, ʻae, loaʻa nō nā pō he 30 ma kēlā malama kēia malama, but kekahi manawa, he hoʻopōkole ʻia ka wā e, e, e ʻoni ana ma luna. Okay. O e neʻepapa ana ʻo ia ka huaʻōlelo maikaʻi paha. And then, ʻo ia kekahi huaʻōlelo, a, a muku kekahi. ʻAe. So, ma waena o po, ka pō mahina o a Mahealani, a hiki aku i Muku, hiki ke ʻike inā pono e kāpae kekahi o nā pō. No ka mea, kekahi manawa, kāpae ʻia ʻo Muku. Well, ʻaʻole kāpae, just ʻae ʻia aia ʻelua o nā pō ma ho. Yeah, Oh, okay. kekahi manawa kāpae ʻia. ʻO ia, ʻo ia ʻo Hilo ʻAihue? Yeah, yeah. Okay. ʻO, ʻo ia ke kumu i hoʻohana ʻia kēlā huaʻōlelo. Ka, no ka mea, ʻAihue ʻo Hilo i kona. ʻaʻole kēlā he huaʻōlelo um, kahiko loa. Okay. Yeah, so me, ma waena o um, 18 90s paha. E, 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 e. Yeah, hoʻomaka. No ka mea, ua hoʻāʻo lākou e hoʻohālikelike. Me ka mea o waho. Yeah, yeah, ka, ka, um, wa, um, No ka mea, nā poepoe i koʻu manaʻo, kēlā huaʻōlelo. Yeah, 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 ʻo ia nō, ʻo ia nō. And ʻōlelo ʻo ia ka, um, um, makahiki lele ʻoe, kekahi huaʻōlelo ʻē aʻe. Makahiki lele ʻoe. Yeah, yeah. ʻO ia ka hua, ʻo ia ka huaʻōlelo no, yeah, yeah, lele, lele aʻe. Pepeluali, kēlā wā. Yeah, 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 yeah. Okay. Mm-hmm. Okay. Yeah, he, you know, yeah. um, yeah, paʻakikī kēia. Yeah. Well, I mean, he akeakamai kēia, ʻaʻole. ʻAʻole, yeah, ua kamaʻilio, I mean, kamaʻāina nā kanaka a pau ʻAe. i ke ʻano o ka malama. Kamaliʻi ʻike ʻole i ka hale Yeah, pō. yeah, a i ʻole inā he lawaiʻa ʻoe, well, yeah, pono e maopopo i ka piʻina a me ka maloʻo ʻana, pono e maopopo ke ʻano o ke kai. E aʻo, he pono e, he pono e aʻo. Right, inā he um, mahiʻai ʻoe, a i ʻole kekahi kanaka kuku kapa, pono e ʻike ka wā hea e um, nahae ai, e lawe aku, you know, or, or holehole ai um, ka ʻili o, ka, o ke kumulāʻau. Right. No ka mea, um, i ka wā um, hope ma ka ʻaoʻao Ua ma nā pō mahina ʻo ʻOlepau a hiki aku i Muku, ʻo ia ka wā kūpono e holehole ai i nā ʻili o ke kumulāʻau no ka mea nui nā um, wali i loko o ka cambium i loko o kēlā kumulāʻau. Ma ia wā. Yeah, hiki ke uhuki a maʻalahi hole, i ka holehole ʻana. So, pono e maopopo kēlā, ʻeā? ʻAe. Yeah. Well, ʻae. E, no, no, noʻu, ʻo ia koʻu kānalua nui ma koʻu mālama ʻana, okay, you know, ʻōlelo ana ka ʻalemanaka yeah. ma ka lā 27 o Ianuali, ʻo ia ʻo, yeah. ʻōlelo ana wau, you know, Kāloa kūkahi. Okay. Ma ka hola ʻehiku kakahiaka kēlā lā, oh, a i yeah. ʻole ʻokoʻa paha ma ka hola ʻehā. Um, no laila, kēlā, ʻo ia ke kumu o kaʻu nīnau, no laila, maikaʻi ka ʻike ʻana. Yeah. You know, loaʻa kēia mau e, manaʻo ʻekolu, akā, i loko paha o kou yeah, ʻike mālama ʻana, li, kaulike, ʻeā, mai kēia a i kēia. Yeah, yeah. Ka, um, ʻōlelo hou, e ʻōlelo hou, e ʻoluʻolu, ka nā, ka napoʻo ʻana o ka, ka piʻi ʻana o ka lā. Yeah. A i ka piʻi hou ʻana. Uh-huh. A laila, aumoe, aumoe. 12 yeah. i ka 12. Yeah. A laila, ka, ka hahai ʻana i ka mahina. Kau, or, um, um, sorry, I'm just eh, hoʻomanaʻo ana ka hua ʻōlelo. Um, huli ka iʻa. Ka huli ʻana o ka iʻa. Yeah, huli okay. ka iʻa. ʻO ia kēlā. ʻO ka iʻa, ʻo ia ka Milky Way, ʻo ia kekahi inoa ʻē aʻe no ka um, Milky Way, yeah. Okay. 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 Yeah. Okay. No laila. Uh-huh. Uh, eia paha ke kaʻikaʻi, kekahi nīnau. No laila, hahai ana kākou i ka mahina. Mm-hmm. 12 malama, 360 lā. Mm-hmm. Um, yeah. Akā ma kēia wā, makahiki yeah. 365 lā. Yeah. Loaʻa, ma, hoʻomanaʻo wau ka heluhelu ʻana paha no ka, i kekahi mau makahiki, pakuʻi hou ʻia kekahi malama, malama hou, yeah. he 13 paha, mm -hmm. no ka, um, he aha kēlā, ka hoʻokaulike ʻana i kēlā, i ka nele ʻana o kēlā mau lā ʻelima ma waena o ka mahina me ka, yeah. ka lā. Hiki yeah, ke yeah. wehewehe lili paha i kēlā? Yeah. Yeah, kapa ʻia kēlā uh, mau ʻano malama he malama pili a i ʻole malama Okay. ukali. Ma, um, a inā hoʻomanaʻo kākou ʻo nā inoa o nā malama, ʻo ia nā hōkū. ʻAe? Yeah. Um, iā mākou nā poʻe Hawaiʻi, ʻo ka hōkū, um, ʻo, ʻo ka uh, hōkū ʻaiʻa, ʻo ia ka huaʻōlelo planet? Yeah, ka huaʻōlelo oh, planet. Um, I mean, Poina. Hoku hoku hele yeah. paha, ʻaʻole maopopo. ʻAiʻa, ʻaiʻa, ʻaiʻo, I forget, poina. Um, yeah, well, kekahi manawa, inā piʻi, well, ʻO ia ke kumu. Hana nō ia, hana nō ia. ʻO ia ke kumu he mea nui e hoʻomaka um, kēlā uh, ka makahiki, ka wehena, ʻo ia, ʻo ia um, ʻo, ʻo ke kuapola, ʻo ia ka inoa o kēlā mea. Makahiki ke ka yeah. ʻaha ʻoihana aha, aha, makahiki ʻoihana, lono, yeah, yeah. ʻaʻole. Yeah, no ka mea, ʻo, ʻo ka hana o nā kāhuna e nānā ana i, i kahi e noho nei, e kū nei, ʻo ia, maikaʻi, e kū nei nā hōkū, ʻeā. A no laila, ma ia wā, hele, hele lākou i luna o ka heiau a hiki ke ʻike, oh, wow, ua hiki ke ʻike ke um, um, loli nei, uh, or ulolohi ana, ulolohi ana. Okay, okay. Yeah, ʻAʻole yeah. kū ana i kēlā. Yeah, ʻaʻole kū ana kēlā e li, hōʻailona yeah. i kau No ka ʻia. mea, pono e ʻike iā Makaliʻi e puka aku ma, um, ma luna aʻe o Mauna Loa, ma waena o ka hola ʻeiwa, ma hope o ka napoʻo ʻana o ka lā. So, maopopo lākou, okay, ʻAe. pono e ʻike kēia mea. Well, inā ʻaʻole ʻike ʻia ma waena o ia wā, hiki ke ʻike ua lo, um, ulolohi ana. Ma, E, e. Okay. No laila, pono e nānā i luna o... o ka lani, a e ʻimi i kekahi hōkū ʻē aʻe e kāpili ʻia or e pili ana, e, e pili ana me kekahi ʻauʻa. I think ʻauʻa, yeah, ka huaʻōlelo. ʻAiʻa, ʻaiʻa, yeah, ʻaiʻa. Yeah, that's close. Okay. yeah. I wasn't. so, ʻo ia ka mālama pili. He pili ia me ka hōkū. That's o ia wā. O ia okay. wā, yeah, yeah. ʻAʻole e ukali ʻia ana e ia hōkū. A ʻo ka ukali, ʻo ka ukali he hōkū ma hope ala, he ukali ana ma hope. Okay. Yeah. Okay. So kekahi mea he ʻano pili, so e, e like me um, ʻaʻole e pili loa, so might be pili ma ka ʻaoʻao aʻe mm -hmm. i ka hālāwai, might be ma kekahi mea ʻē aʻe, might, and he ʻaiʻa, he hōkū ʻaiʻa paha, ʻaiʻē, ʻaiʻē? ʻAiʻa. ʻAiʻa, he ʻaiʻa, um, yeah. Okay. ʻO, ʻo ka hapanui o ka manawa, he ʻaiʻa okay. ka mālama pili. Okay. No laila, kēlā... Aia, aia 14 mau, mau mālama pili slash ukali. ʻAe. Yeah, aia 14. Akā, ʻaʻole ʻike ʻia i nā makahiki a pau. ʻAʻole, akā hiki ke ʻike nā hōkū. E. Um, no ka mea, ʻo kēlā mau a mālama pili a ukali, he inoa um, ko lākou o ka hōkū. Yeah. Yeah. So no laila yeah. hiki ke, oh, wow, e, eia nō kēlā hōkū. Hiki ke kāinoa o kēlā malama mm -hmm. ma hope o kēlā. Okay. Yeah. ʻO ia ka hana i hana no, ia. I hana ia, yeah. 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 Oh, no, nui kēia. I mean, he ʻoihana kēia. Yeah, yeah. yeah. Ke aʻo kēia o kekahi. I mean, ma ka like me kāu, I mean, ua ʻike ka poʻe, ʻo ia kaʻu i ʻike ai ka, uh, ka manaʻo kēlā kamaliʻi, ʻike mm -hmm. ʻole i ka helu pō. Yeah, yeah. ʻO ia hoʻi, he ʻike kamaliʻi kēia. Mm -hmm. I mean, ʻike ke keiki inā he kakahiaka, a inā he aumoe, a yeah. inā he pō a ahiahi. Mm -hmm. No laila, ʻike ka poʻe a pau, a akā, kaʻawale kākou mai kēia, ʻeā, a he ʻokoʻa loa yeah. ke ʻano o ka hoʻomāhelehele ʻia o ka manawa mai ka mea maʻamau mm -hmm. o kēia mau lā. No laila, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe, um, hoʻomanaʻo wau kou haʻi ʻana mai kekahi moʻolelo e paha mākou ma, ma Kahaluʻu. Okay. Um, akā, ʻo, ʻo kaʻu nīnau, ʻo ia hoʻi, uh, is pehea kākou, poʻe Hawaiʻi, poʻe o kēia mau lā, a kēia wā e ʻano hoʻokumu hou i kēia mālama ʻana i ka, mm -hmm. you know, ke aʻo ʻana. Hiki ke heluhelu, you know, ua heluhelu wau i kā Poepoe, yeah. ua heluhelu wau i kāu pepa, um, you know, noiʻi. Yeah. And, and nui ka ʻike hiki ke aʻo, akā, hiki ke hoʻopaʻa manaʻo, akā ke puka i waho. Yeah, yeah. A, a laila, like me kaʻu, okay, mamake hana ma kēia pō, akā, hoʻomaka ma ka hola ʻehia. Mm. Ka hoʻokumu yeah. maoli ʻana, he mea ʻokoʻa paha kēlā. No laila, pehea paha ke kanaka e hoʻokuluma i kēia yeah. mālama manawa ʻana i yeah. kēia wā, a no ke aha paha i kou manaʻo he mea koʻikoʻi ko okay. kākou mālama ʻana okay. i kēia ʻike? E hoʻomaka wau me kēlā. Okay, ka mea ho, um, koʻikoʻi. Yeah. Um, ʻo ka hana mua i hana ʻia ai e nā kolonaio, ʻo ia ka loli ʻana i nā i ka malama, a i, i, i ke ʻano o ka malama i kou wā. No ka mea, ke hana pēlā, pau ka ʻike ʻana o nā lā nui, right, i, i ka lāhui, pau ka ʻano um, i, i nā mea i uh, hoʻolaʻa ʻia i nā akua Nā kapu, ʻokoʻa. ʻae. Yeah, nā wā kapu, nā wā noa, ka wā i hana ʻia ai nā mea like ʻole. No laila, ʻo ia ka hana nui i hana ʻia ai e nā kolonaio. So, ʻo ia ka mea koʻikoʻi. And iaʻu, inā makemake ʻoe e e kāpae i kēlā ʻano hana kaumaha iā mākou, e aʻo i kēia mea, i, i ke kaulana mahina, i nā mea like ʻole um, pili i ka wā. He kūpono kēlā no ka mea, ʻo kā mākou, ʻo ko mākou um, kaulana mahina pili i ka ʻāina. A inā he aloha ʻāina ʻoe, ʻo ia kou ʻalemanaka e hahai ai. ʻO, ʻo ia ka mea koʻikoʻi iaʻu. Inā makemake ʻoe e kū aʻe a e hana i kekahi mea um, kūʻē, ʻo ia kekahi mea ikaika i hiki ke hana ai. Yeah. Mea nui kēlā. Um, you know, he aha ka nīnau ma mua o kēlā? Yeah, was it, ua koʻikoʻi pono e hoʻomaka me kēlā. Manaʻo wau ʻaʻole kēia he kuhi hewa, akā hoʻomanaʻo wau kou ʻōlelo ʻana mai ma kekahi papa ma Kahaluʻu no kekahi wānana. Pili ana i kēia ka manaʻo ke kūʻokoʻa ʻana o Hawaiʻi a me ke aupuni. A ʻaʻole wau ʻike inā ua haku wale nō wau i kēia i loko o koʻu man, i loko o koʻu hoihoi and kākoʻo i kēia manaʻo. Akā, hoʻomanaʻo wau ka ʻōlelo ʻana, A ʻo ka wā e hoʻi hou ai ka lāhui Hawaiʻi i ka mālama ʻana i kēia ʻano yeah. hoʻomāhelehele ʻana i ka manawa, yeah. ʻo ia ka hoʻi hou ʻana o ke yeah. ea o ka ʻāina, ke kūʻokoʻa. Yeah. Hiki ke? Yeah, ʻo ia nō, ʻo ia kaʻu e ʻole. ʻAno like me kaʻu. Akā he wānana yeah. kēlā, ʻeā? Yeah, he wānana i wānana ʻia, yeah. Yeah. Hoʻomanaʻo ʻoe? I no, ʻaʻole wau i. Hoʻomanaʻo wau i koʻu ʻōlelo ʻana, but yeah. Ua, ua paʻa kēlā manaʻo i loko oʻu. No, he, he ʻoiaʻiʻo kēlā. Oh, ʻo Poepoe, ʻae, ʻae, oh yeah, ʻo ia kāna e ʻōlelo ana, yeah, yeah, na, ʻo Joseph Mokuʻōhai Poepoe. Okay. Ke hoʻi kākou i kēlā ʻano hana e hoʻi mai ana nā mea. Um, o ka lāhui Hawaiʻi, a i, pono e hoʻomanaʻo kākou ʻo, ʻo, ʻo kēia kanaka, ua noho ʻo ia mai ka wā kahiko a i ka loli ʻana, ʻeā, um, ka huliau, uh, and ʻo ia koʻu manaʻo ʻana. No laila, yeah, he mea maikaʻi inā hoʻi kākou ma ia hana. Um, akā, he, uh, e, ʻO ia ka kekahi um, ʻauʻa paʻa, ʻauʻa, he, he aʻa, he aʻa iā mākou nā ʻōiwi Hawaiʻi, nā ʻōiwi kanaka uh, e hana no ka mea um, pono e kū maikaʻi ma ka ʻaoʻao o ia au, um, ma ka ʻaoʻao haole, ma ka ʻaoʻao, you know, honua, honua holoʻokoʻa, me ka ikaika loa, a pono mākou e kū ma kēia ʻaoʻao ʻē aʻe, ma ka ʻaoʻao ʻōiwi, me, me ka like o kēlā ikaika, me ka ikaika like, you know, pono e kau, kaulua kēlā ikaika i nā mea like ʻole, ma nā mea like ʻole, ma kēia ʻaoʻao o ka honua, ma kēia ʻaoʻao o ka ʻōiwi. ʻAʻole pono e hana pēlā, ʻaʻole pono nā haole e hana pēlā, akā pono mākou e hana pēlā inā makemake mākou e holomua me ka ikaika. A he paʻakikī kēlā, inā ʻike he, um, He ʻōnaehana holoʻokoʻa i ʻokoʻa loa ma ia wahi. No ka mea, no mākou, he mea nui ka pilina i nā kānaka, ka pilina i ka ʻāina, ka pilina i ke akua, nā akua inā he um, kanaka mālama i nā akua he nui. Yeah, pono e kū haʻaheo me ka ikaika mai ia ʻaoʻao. Um, uh, and ʻokoʻa kēlā ʻano noʻonoʻo ʻana, kēlā ʻano philosophy mai kēia ʻaoʻao. ʻAʻole nānā i ke, iā lākou ʻo, ʻo ke kanaka ka mua, e, nā mea a pau ʻē aʻe ma lalo. Ma lalo. A ʻo mākou, ʻaʻole loa pēlā, you know, pono e ʻike kahi e noho pono ai ma nā mea like ʻole i, i, um, i ʻole mākou e kau, e, e hōʻemi iho i ka mana o kekahi, o, o ia, o, o haʻi. Yeah. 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 Kohu mea lā ke, kohu mea lā ke komo nei kāua i ke Kumulipo. Um, oh, no. Yeah. No kekahi ʻano, ʻeā, ke, ke kuana o ke kanaka mm -hmm. i loko o kona honua. Yeah. Inā, you know, inā heluhelu i kēlā puke kaulana, um, o, no, no, no kanaka yeah. ka honua, ʻeā, no kanaka ka ʻāina, nā holoholona ma lalo o kanaka yeah, a pēlā aku. Loaʻa kēlā yeah. ʻaoʻao, ʻeā. Akā ma ka Hawaiʻi, ʻaʻole pēlā. ʻO ia ka, no laila, and ʻano ahuwale kēlā i loko o ke Kumulipo. Yeah. ʻEā, ka, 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 ka moʻokūʻauhau ʻana i ke kūʻauhau o nā mea ola mm -hmm. ma ka ʻāina, me ka ʻike ʻana mau haneli, kaukani paha mea ma mua mm -hmm. o ka ili ʻana mai o kanaka. ʻAʻole noho ʻo kanaka ma luna o kēia mau mea, noho paha ʻo kanaka ma lalo, ma waena, mm -hmm. me, noho like me kēia mau mea. Um, he aha, he aha ke, he nīnau nui kēia, he aha ke Kumulipo, um, he aha nā haʻawina? o ke Kumulipo. Kekahi mau haʻawina nui paha. Um, e waiho wau ma laila. E, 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 e unuhi ʻoe i kēlā nīnau e like me kou makemake. Hauʻoli moli. ʻAno like ka pane paha o, o um, kou manaʻo no, no ka mea nui o ka, o ke aʻo ʻana i, i ke kaulana mahina, i ka hoʻomāhelehele ʻana i ka wā. O, o, you know, no ko mākou agency, no ko mākou hoʻoikaika ʻana, no ko mākou ʻike, um, hoʻonui ʻike ʻana. Um, ʻO ka mea maikaʻi o, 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 iaʻu, okay, ʻo kēia manaʻo ma lalo o ka hale o Kalei Nuʻuhiwa ma ia lā, ma ia wā, no ka mea, Lā ʻekahi kēia o Malaki. Lā ʻekahi o Malaki. ʻAʻole wau ʻike āhea e lele ai. Lā ʻekahi Malaki, 2025. Yeah, yeah, ma ia wā, ma ka hapalua, hapahā ihola ka hola ʻekahi. No ka mea, um, A ʻo ia kekahi unuhi o ka huaʻōlelo Kumulipo ʻo evolution, ʻo ia kekahi ʻeā, inā nānā ʻoe ma ka puke wehewehe. And ʻo ia nō ka ʻikena e loli ana, e he kumu e lipo ana iaʻu e aʻo ana, you know, so e, e, ke nīnau ʻoe iaʻu kēia nīnau ma, you know, kēia pule aʻe e ʻokoʻa paha no ka mea, ʻo ka mea nui ka pilina, Pe, e pe, ka pilina o, ma waena o nā kanaka, ma waena o koʻu mau kūpuna, ma waena o kou mau kūpuna, kou pilina me kou ʻāina, kona, you know, nā mea like ʻole. Pehea mākou e kū, e kū ai ma, a kū maikaʻi ai ma waena o kākou. Um, ʻo ia ka mea i aʻo ʻia ma ke Kumulipo. A he pule, he mea nui kēia, he pule hoʻolaʻa aliʻi. A nā mea i loko o kēia pule nā mea e hoʻolaʻa ana i ke aliʻi. Ka maopopo. Kalani, ʻae. Kalani nui ʻia mamao, ʻeā, kēia aliʻi. Yeah, akā no mākou kekahi. ʻAʻole nona wale nō. Yeah, and um, ʻo mākou, yes. Wehewehe mai, he aha ka manaʻo o kēlā? Inā he moʻokūʻauhau ʻoe ma Hawaiʻi, hiki ke, hiki ke komo kō ʻohana ma laila, inā hiki ke ʻike, you know, hiki, hiki ke hahai aku. Aia nō kekahi kupuna i ʻike ʻia ma, yeah, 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 ma, ma, so hiki, ʻaʻole nona wale nō. ʻAʻole pau ma laila. Yeah, ʻaʻole pau. Koe nō nā pua. ʻOkoʻa kēia manaʻo mai um, ke, kekahi kanaka manaʻo. So, yeah. so, so, yeah, ma iaʻu, i ka makahiki 90, 14, oh wait, yeah, 94, 1914, yeah, yeah. Aia 14 kaukani kanaka Hawaiʻi wale nō ma ia honua nei. He ʻoiaʻiʻo kēlā. Yeah, so inā noʻonoʻo ʻoukou, 14 kaukani mau kanaka Hawaiʻi wale nō, well then, well, he ʻohana kākou, you know, inā, inā piʻi, you know, inā nānā mākou ma nā kūpuna, aia nō, um, you know, he pili. No laila, ʻokoʻa ia kēlā manaʻo inā noʻonoʻo ʻia ʻo, ʻo kēia nō, no, um, you know, Kalākaua mā wale nō, ʻo ʻaʻole loa. Yeah, yeah, ʻaʻole, iaʻu. So, this is, not trying to. No laila, ma kona ʻano he, ma kona ʻano he pule hoʻolaʻa aliʻi. ʻAe, i hōʻike ʻia i nā, nā, um, nā mea e hoʻolaʻa ana i kekahi aliʻi. So, ʻaʻole nā koʻa a pau o nā mea i kuhikuhi ʻia, ʻaʻole nā iʻa a pau nā mea i kuhikuhi ʻia ma, ma, ma kēia pule. ʻAʻole nā manu a pau nā mea i kuhikuhi ʻia. No, no laila, inā nānā ʻoe i nā, ʻaʻohe manini i loko o ke Kumulipo, you know, ʻaʻo, you know, nui nā mea i waiho ʻia ma ka ʻaoʻao. So, nā mea i, um, i kekahi kumu no ka hoʻolaʻa aliʻi ʻana, aia nō ʻo ia i laila. And then, aia 13 mau Kumulipo like ʻole i maopopo iā ʻoe kēlā, yeah. ʻAʻole. Yeah. Mau manaʻo ʻokoʻa. Yeah. Yeah, liʻiliʻi wale, but yeah, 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 nui nā mea like ʻole ma ka nūpepa, hiki ke nānā. Yeah, no laila, okay, and a, a, akā, um, mea aʻe, a, a aʻe, nā holoholona, nā manu, nā ʻiniseka, nā iʻa i. helu ʻia ma, ma loko o ke kum, uh, Kumulipo, ʻaʻole lākou he endemic wale nō. Kekahi o nā mea, he mea i hoʻokomo ʻia ma hope, ma hope aku. I, ka haʻalele ʻana. Yeah, like me ka ʻawa, ʻaʻole kēlā kekahi iʻa no Hawaiʻi. E, e like me ka nalo, ʻaʻole kēlā kekahi ʻiniseka ma Hawaiʻi. Nui nā manu a me nā mea i helu ʻia. No laila, he agency again, ʻo ia ka, kaʻu mea, he mea nui. No laila, he hōʻike kēia iaʻu, he pule ola kēia. Ola mau. So, pono mākou e haku hou i nā laina, you know, i, i, e hōʻike aku i nā kumu e lipo ai kākou me ia pule. He mau kumu, he mau um, beginning, he mau hoʻomaka nā mea a pau i ʻōlelo ʻia or i hōʻike ʻia. And ʻo ia ka mea i ʻōlelo ai e uh, mea mai ʻo um, Joseph Mokuʻōhai Poepoe. E pili ana ka, ke Kumulipo. Yeah, ʻo, ʻo ia ka mea, he, he kumu e lipo mau ana. Pono e haku hou i nā laina. Pono, yeah. Yeah, aia ka haole i loko o, o ke Kumulipo i ka wā o nā puaʻa. ʻōlelo ʻia, he, he haole kēlā, you know, no laila, okay, not, not that they're puaʻa, but aia nō lākou i loko, you know, so pono e noʻonoʻo e pili ana kēia mau um, holoholona, manu, ʻiniseka, iʻa, coral, nā koʻa, yeah, nā limu, pēlā aku. No ke aha i komo ai? Well, ma luna paha o ia manaʻo, a ʻaʻole wau, ʻaʻole wau manaʻo he ʻike o haʻina paʻa loa paha akā he manaʻo paha no ka haʻawina o ke kaʻina. Yeah. No ka mea, he ʻaʻole he manu, iʻa, manu, yeah. puaʻa, iʻa, ʻiniseka, manu. Mm. Yeah. ʻAno, uh, yeah, he. wae ʻia mm. ʻeā, kēia mau, um, kēia mau mea ola. Yeah. Yeah. No laila, he manaʻo ko kēlā? Yeah, yeah. Well, iaʻu, he ʻano, well, he, oh, again, Kumulipo, evolution, kekahi huaʻōlelo. Akā, um, no ka, uh, so, ma waho o Hawaiʻi, nīnau aku, or he ʻano nīnau ʻole, but uh, ʻōlelo lākou, oh, he, he aha ka mea mua, ʻo ka moa a i ʻole ka hua moa? ʻAe, ʻae. Yeah? ʻO ia ka nīnau iā lākou. Iā mākou, he mōakāka ma, wai, ma muli o nā laina o ke Kumulipo, no ka mea, ʻōlelo ʻia, Hānau ka, ke, ʻoe, hānau ka pipipi i, i ke kūpeʻe. No laila, inā he moa, ha, and then hoʻohua ʻia. Hānau ka moa i ka moa. Hiki kēlā hua ke evolve, yeah, evolve, a lilo i kekahi mea ʻē aʻe. No laila, ʻo ka moa okay, ka okay, mua. Okay. ʻO ka moa ka mua, akā ka mea i ka hua, hiki ke loli. And ʻo ia, ʻo, he, he ʻepekema kēlā. E, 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 he manaʻo ʻepekema, and ua maopopo ko mākou kūpuna. Yeah. He aha kāu kū, ha, uh, hānau ke kūpeʻe? Yes, ke pipipi. ʻO pipipi, ʻae. I, i ke kūpeʻe. And ʻaʻole like kēlā, um, yeah, kēlā species, akā. Yeah, he ʻokoʻa, right? Akā, ua hoʻo, ua hoʻomaka, ʻo, ʻo, ʻo ka pipipi ka mua, ʻo ke kūpeʻe ka hope. Yeah. So, okay. ua pane ʻia kēlā nīnau, ʻeā, iā mākou. Okay. Hoihoi. Yeah. No laila, hoʻomaka ana uh, ka wā ʻekahi. Hānau ʻia nā iʻa iwi ʻole. Yeah, yeah. Maka, a me nā koʻa, me nā limu. Koʻa, ʻae. Okay. No laila, ʻae, nā mea A ʻōlelo ʻia, piha, piha ʻū, piha ē. No laila, piha nā mea like ʻole ma ke kai. Ma hope o ka piʻina, ʻo ka napoʻo ʻana o ka lā, ka piʻina o ka malama, a me ka piʻina o ka pō ʻo Makaliʻi i ka pō. E. Then, um, ua nui aʻe nā mea i loko, piha, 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 piha me nā mea like ʻole. Akā, ʻaʻole mākou e nānā ana i nā mea a pau. Mm -hmm. E nānā ana mākou kēia mea wale nō, a laila, ka inoa i nā mea like ʻole, ʻeā? Kēlā kaʻina. ʻAe. Mm-hmm. Okay. No laila, yeah. mai laila, mm -hmm. wā ʻelua komo yeah. i nā iʻa. nā iʻa yeah. o ke kai. Yeah. Uh, ʻo ka iʻa me ka naiʻa ka mua, I think. I, no, ʻo ka moana me ka mano, poina e, iaʻu. E, e. Yeah, yeah. Okay. Yeah, yeah, ʻae. A he hōʻailona, he ʻano um, um, uh, kaona, kaona, um, kēlā no nā mea o ka manō, ʻo kēlā mea, kēlā iʻa he aliʻi, and nā mea ma lalo he kākoʻo, kohu mea lā he, he um, kahuna, he ʻano kahuna. Okay. Ke? Ke? Yeah. A laila, ke, kahi lua, ʻekolu honu, nā mea kolo ʻāina. Oh, no, no, no. ʻEkolu, oh, aia nā manu. Nā manu, yeah, okay. Yeah, I think so. And Manu o ka lewa, ʻiniseka, ʻiniseka. ʻiniseka. Uh, ʻehā, ʻo ia nā, um, nā mea kolo. Mea kolo. I, i uh, hoʻohua. Akā. Nā mea, ʻae, okay, okay, ʻae, nā mea Akā, hoʻohua. kēlā mau mea e hoʻohua ana, Yeah, he hermaphrodites kēlā kekahi mea nui. Okay. E ʻike kākou, aia nō kekahi wahi no ia ʻano yeah. kanaka a me mea ola, he wā ko lākou. Okay. He mea nui kēlā. Makemake au e haʻi aku. Okay. Yeah. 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 Pono e kākoʻo iā kākou a pau inā like. Okay. Yeah. No, kākoʻo. Yeah. And then, um, uh, ʻelima, ʻaʻole wau ʻike actually. ʻAʻole, Yeah. ua pono wau e. ʻĪlio, ʻaʻole. ʻĪlio? ʻIole, ʻaʻole. ʻIole ma hope. Wait, uh, pono wau e Puaʻa. noʻonoʻo. Yeah, yeah. Puaʻa. No, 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 ʻaʻole ʻiole. Um, Yeah, I think it's more manu maybe. ʻAʻole wau i ʻike. Pono e nānā. Yeah, um, puaʻa paha. Puaʻa. ʻAe. Yeah. Ua puaʻa, ʻīlio. Puaʻa, ʻīlio, a laila, ʻōpeʻapeʻa. ʻAe, a laila, Yeah. kanaka. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah, wā ʻehiku. ʻAe. And then, ʻuao. ʻUao. Okay. Yeah. ʻAe. And Um, kēlā mahele, yeah, uh, um, Na, um, nā Kumulipo ʻē aʻe, ʻaʻohe kēlā mahele. Wow. Kēia wā o mai ka ʻekahi a hiki aku i ʻehiku. Oh, oh, okay, ʻike wau. Hoʻomaka ana ma Ma kanaka. ʻewalu, wā ʻewalu, yeah. Okay. So, ʻo ia ke kumu i kapa ʻia aku kēia Kumulipo i kamaʻāina kākou. Mm -hmm. Um, yeah, ʻo, ʻo Kalākaua, he, ʻo ia ke kumu kuhikuhi aku iā ia. Yeah. ʻO kēia ka, the Kalākaua Kāna text. mana i Yeah, waiho yeah, ai. yeah. Mm -hmm. He aha, uh, manaʻo wau, um, you know, hānau ka pā kuʻikuʻi noho i kai kiaʻi ʻia e ke kukui noho i Noho i uka. uka, he Loaʻa kekahi pilina ʻeā ma waena mm -hmm. o, he aha, Yeah. he, he aha kēlā? You know what? And then, yeah, to make this thing a full circle, yeah, i, um, inā hōʻike aku i kēia pōʻaiapuni mai kou nīnau mua iaʻu, ʻo ia nā, nā kuhikuhina, o, kapa ʻia kēia he phenological data. Phenological data. Yeah, ʻo ia ka manaʻo a ʻEpikema gang. um, he isochronistic um, uh, ʻEpikema, he ʻEpikema isochronistic i hōʻike aku, ke puka aku kēia mea, pua paha kēia mea. Ke puka aku kēia mea, ke ʻike nui ʻia kēia mea, aia paha ka hua. Inā ʻike ʻoe ke, kēia iʻa, aia kēia pua e pua ana. Mm -hmm. Yeah, kēlā, ʻo ia ka hana. Yeah. I hana i phe, phenological data. O, yeah, piha ʻū um, kēia pule hoʻolaʻa aliʻi me ia ʻike. Yeah. A, ʻike ʻia kēia ʻano mea inā hahai aku ʻoe i ke kaulana mahina, no ka mea pono e kilo aku āhea e kanu ai koʻu you know, mea kanu, āhea e ʻohi ai i kēlā me kēia mea, ʻako ai kēia mea i kūpono ma lalo o ka mahina. ʻO ia ka mea i hōʻike aku ma, ma kēlā mau wā ʻehiku o ke Kumulipo. Yeah. Okay. It's wild. no, yeah. Make e kāpae wau i kaʻu mau nīnau. Oh. A uh, hiki ke waiho ma ʻaneʻi ʻaʻole inā mamake he mau manaʻo haʻawina paha hou aku kou e hāpai ai no oh. ke Kumulipo? Um, ʻAkahi nō mākou ko, um, i oli aku i... Ma ʻIolani. Yeah, ma ʻIolani i Nowemapa. Um, he, he paipai a kākoʻo kēia iā kākou nā poʻe Hawaiʻi e koho i kekahi wā a e hoʻopaʻanaʻau i kēia wā, a, a e nānā i nā um, unuhi like ʻole o kēlā me kēia huaʻōlelo. ʻo, ʻo nā laina o kekahi wā āu i koho ai, no ka mea, loli ana kou manaʻo e pili ana a mākou ka Hawaiʻi. Yeah, e, e hoʻo uh, haʻaheo ana iā ʻoe iho a me ka uh, lāhui Hawaiʻi ma muli o ka ʻike waiwai i loko o, o ke Kumulipo. No laila, he mea nui iaʻu e, e um, haʻi aku iā ʻoukou e hana pēlā. Um, no ka mea, inā ʻaʻohe, inā ʻaʻole mākou e ʻaʻa e hoʻāʻo, a, ʻaʻole e ʻike ana kēia ʻano mea. So he mea nui, pono e, um, iā, um, He mea nui kēia iā Liliʻuokalani i ka wā āna i hoʻopaʻa hou ai iā ia ma loko o ka hale o ʻIolani. Ua makemake ʻo ia e ʻo ia e ʻike i ka ke akamai o nā kūpuna a ʻo ia ka puke āna i koho ai e e hana pēlā. No laila, he mea nui nā ʻōlelo o nā kūpuna and waiho ʻia um, nā mea like ʻole he waiwai uh, and he hoʻoilina kēia iā mākou, no laila pono e hele a kiʻi a hana. Pono e hana and ho, hoʻola hou ma ia au. Um, a ʻo ka mea hope loa uh, iaʻu, um, Yeah, inā makemake e lilo i Hawaiʻi, i kanaka Hawaiʻi maikaʻi aloha ʻāina, he kanaka aloha ʻāina, he kanaka kumu, you know, kumu aʻo a pēlā aku, uh, pono e ʻimi nā huaʻōlelo ma loko o nā pule a oli like ʻole, mele like ʻole. A ʻo ka hope loa, a mea mai ʻo Joseph Mokuʻōhai Poepoe, uh, I, um, ʻo nā laina a pau, pākahi, nā laina pākahi ma loko o ke Kumulipo, he hua, he moʻolelo holoʻokoʻa kēlā laina. ʻO kaʻu nīnau, ma hea kēlā moʻolelo, no ke aha ʻaʻole i kamaʻāina um, mākou i ia au? No laila, he, he ʻōlelo kēia, he maybe he um, Noi paha iā kākou e ʻimi i nā moʻolelo no nā laina he 1201. He nui loa kēlā mau moʻolelo iā kākou. So, yeah, ʻo ia ihola. Kōkua, kōkua. Yeah. ʻAe. Mahalo nui. Okay. A, manaʻo wau e waiho ana kāua ma laila. Okay. Um, Thanks. Well, ma mua o ka hoʻokuʻu ʻana ia, ua mahalo nui iā ʻoe, ʻike wau, um, you know, ʻaʻole kēia, e, hai mai no kāu waihoʻoluʻu punahele, a, you know, kēlā lā, he aha kā ʻoukou i hana ai ma kahakai? Um, nui, nui ka ʻike, akā, manaʻo wau, um, e like me kāu i hōʻike mai ai, he ʻike koʻikoʻi kēia no kākou, he ʻike kumu kēia, hoʻokahua kēia o ko kākou mau kūpuna, ʻo nā hana a pau, nā hana like ʻole o kēlā lā kēia lā, inā he lawaiʻa, inā he mahiʻai, inā he hoʻāo, inā he hānau keiki, a inā he hūnākele i nā iwi, nā mea like ʻole, nānā ʻia kēia mau mea, ʻeā, a no laila, ʻano like me ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano, ʻaʻahe hoʻokaʻawale ʻana mai ka hana a kānaka. Hana kālai ke kanaka i ka waʻa, oh, he ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. A hoʻolana nō ʻo ia i ka waʻa, oh, yeah. aia ma kekahi pō, ma kekahi lā, ma kekahi malama, ʻeā. A ʻo ko kākou mau kūpuna, ʻaʻole, ʻaʻole hana wale, ʻeā, he, he manaʻo ma ka hoʻoholo ʻana i ka wā hea e hana ai kekahi mea, a ke kaʻina hana, ʻeā, ʻaʻole, ʻaʻole hana wale. No laila, manaʻo wau he ʻike koʻikoʻi kēia no kākou a pau, and mahalo wau iā ʻoe kou ʻae ʻana iaʻu e nīele aku iā ʻoe i nā nīnau like ʻole. A ma mua o ka hoʻokuʻu ʻana iā ʻoe, he mau nīnau kaʻu iā ʻoe. A I loko nō o, o kāu um, noiʻi ʻana paha, a paʻakikī paha kēia. Akā, ʻoiai, ʻakahi nō a walaʻau no ke Kumulipo. Um, he aha paha, pehea i nīnau, he, he lālani punahele paha, he lālani a ʻano mm. pula kaumaka a hoʻāʻo ana ʻoe e, e, uh, e wae i ka manaʻo. Uh, oh, gosh. I loko o nā kaukani. Uh, Ua, yeah. Um, uh, yeah, so kēlā wahi i ʻōlelo ʻia, um, yeah, he hermaphrodites, ʻōlelo ʻia, um, Hānau kanaka hoʻoluʻa hua, hoʻohua lau i ka pō aʻe nei. Iā nei lā hoʻokuʻukuʻu, iā nei lā hoʻokākā. Kākā kamaliʻi he puene, a he kama ka pō i hānau ai. So, ma ia māhele liʻiliʻi, ʻōlelo ʻia, um, hānau ʻia kēia mau mea, Kēia mau, um, he kanaka, ʻo ia ka wā mua e ʻōlelo ʻia he kanaka ma ka wā ʻehā. ʻAʻole ma ka wā ʻewalu e like me kā kākou e, e, i aʻo ʻia ma mua. So, ʻo ka manawa mua i hānau ʻia, ʻo, um, ke kanaka aia i ka wā ʻehā, a he kanaka hoʻoluʻa hua. A kekahi uh, mana ʻē aʻe ʻōlelo ʻia, hānau ka wahine hoʻoluʻa hua. So, inā pēlā nā mea, nā uh, mea ʻelua, he kanaka me ka, me ka hua. Yeah. A i ʻole, he wahine me ka hua. ʻOle, you know, mm -hmm. Inā nānā ʻoukou i ka puke wehewehe, hiki ke ʻike he aha ka hua ʻōlelo no um, hānau ka hoʻohua. Um, yeah, anyway, uh, no laila, ua pono e noʻonoʻo, well, he aha kā lākou e hana nei no ke aha? He aha, he mea nui kēia iā lākou? Yeah, he mea nui iā lākou, no ka mea, he wahi, he, he, he ʻohana mākou, inā ʻokoʻa, inā like, a, ʻaʻohe nānā. ʻO ka mea nui, ʻike ʻia, he mea nui e kuhikuhi aku he wahi kō no ia ʻohana Hawaiʻi. Yeah. Yeah. Mahalo. Yeah. Mahalo. Ma ka haʻalele ʻana i ke Kumulipo. Thank you. Um, ʻAʻole pono e hoʻohana kēlā. um, he aha paha, e ke manaʻo nei wau ma ke kahiko, hiki iā ʻoe ke pane like me kou manaʻo, akā mm -hmm. no kou noiʻi ʻana i loko o kēia mau pule ʻokoʻa, kēia mau um, mele oli ʻokoʻa, ʻeā. Um, he, he mele punahele paha? Kaʻu? ʻAe. Oh. Na, a, ʻaʻohe aʻu um, punahele. Uh, yeah, ʻaʻohe aʻu, well, uh, ʻO kekahi mea hoihoi, kekahi mea hoihoi. Yeah, kekahi mea, yeah. okay. Uh, hoʻomanaʻo wau i, i ke aʻo ʻana i ka pule hoʻo, hoʻolaʻa, ʻo ia hoʻi ʻo Nā ʻAumākua. Yeah, and uh, ua aʻo wau i kēlā pule ma Kahoʻolawe i ka manawa a māua ʻo koʻu kekeina a me ke kuhi kanahele e ʻokiʻoki ana i ka hoa hua i hoʻomoʻa ʻia, um, boiled egg, you know, yeah. paila ʻia. Um, and ua, ua pono e hoʻo, hoʻopaʻanaʻau kēlā pule. Um, so i kēlā manawa kēia manawa iaʻu e oli ana kēlā pule. Noʻonoʻo au e pili ana ka hana ʻana i kēlā ʻano, yeah, kēlā ʻano kanawika. ʻO ia kā mākou e hana. No laila, he ʻano hō, hōʻike kēia hiki ke pule a aʻo ma nā wahi like ʻole, no nā mea like ʻole, hiki ke hana. ʻO ia ka mea nui. ʻO ke hoʻi kākou i Mauna Kea, a laila e, e mea hana wau i kanawika a hua moa na ma hope o ka ʻaha. Yeah, yeah, yeah. Yeah, hiki iā ʻoe ke oli aku ia a nā ʻaumākua. Akā, he, he pule kēlā i maikaʻi no nā mea like ʻole. Hiki ke hoʻohana ʻia. Yeah. A laha loa, hiki ke kiʻi ma ka pūnaewele. Yeah, yeah, yeah. Hiki nō, hiki nō, yeah. A He moʻolelo punahele paha? Moʻolelo punahele. A i ʻole kekahi mea hoihoi e kaʻana aku ai. ʻAʻole pono e haʻi moʻolelo, akā. No, yeah, yeah. A, aloha nui wau e heluhelu ana i nā nūpepa um, ʻōlelo Hawaiʻi, you know, a maikaʻi kēlā, hiki ke ʻike nā mea like ʻole. Hauʻoli wau inā ʻike kekahi e namunamu ana, e pili ana kekahi kanaka ʻē aʻe, oh, e, e. a i ʻole e nuku or, or, um, uh, uh, hoʻopaʻapaʻa ana ma ka nūpepa. Aloha nui au kēlā ʻano moʻolelo pū because, uh, no ka mea, hiki ke ʻike he mau kanaka lākou. ʻAe. Nā kūpuna. Ma ia wā, a ma, ma kēlā wā, ua like nō ma ia wā nō. Yeah, i, i, you know, kekahi manawa manaʻo mākou, oh, he, he mea hou. ʻaʻole nā ʻike nā kūpuna kā mākou um, you know, pilikia, mm -hmm. paʻakikī a pēlā aku. But ʻaʻole loa, li, ua like, ua like nō. So, ʻo ia nā moʻolelo punahele aʻu e, e heluhelu ana ʻoiai au i, i ka nūpepa. Yeah. Oh, yeah. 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 Eia kaʻu nīnau hope, a laila hoʻokū wau iā ʻoe. Uh, inā ua hiki ke hoʻi paha i ka wā kahiko a launa me kekahi oh. Kanaka oh. Hawaiʻi. Yeah. He aliʻi paha, he meʻe paha mai loko mai o kekahi moʻolelo. ʻO wai ia kanaka? Oh, boy. Yeah. Noʻonoʻo wau i ko kāua um, kupuna, uh, for no ka manawa, you know, Kanuha lāua ʻo Kalima i Kahoʻoaha, ʻo ia koʻu tūtū. Ai, okay. Aia kēlā inoa ma ka uh, moʻokūʻauhau. A ʻike ʻia lāua ma waho o kēlā moʻolelo. Yeah, yeah, yeah. Ka, Kapena Kuke kekahi, yeah. ka holo pū ʻana me Kameʻeiamoku, yeah. pēlā aku. Yeah, no laila, yeah, he makemake au e hoʻi ma mua o kēlā wā e ʻike he aha kā lāua e hana ana. You know, he pili paha, he, you know, ka, wahi a, a nā moʻolelo, ʻaʻole kēia mau kanaka ʻelua he mea nui. Yeah. Well, he mea nui iā māua. For sure. A he mea nui iā Kuke yeah, kekahi. yeah, yeah. He mea nui iā lāua. No laila, makemake au e ʻike. Um, makemake au e hoʻi ma ia wā ma uh, Kealakekua, ma, ma kēlā ʻaoʻao o, o ka awāwa a e, e hoakamaʻāina iā lāua ma mua. Manawa ʻo ia kaʻu pane punahele i kēlā nīnau ma waena o nā mea a pau. A ke nīnau ʻia wau kēlā nīnau, loaʻa kaʻu haʻina kēia manawa. ʻAe, launa nō wau me koʻu kupuna. Ka lā 14 o Pepeluali makahiki. 13 paha, 12. A i ʻole hoʻokahi anahulu ma mua, hoʻomākaukau. ʻO ia. Oh, mahalo nui. Mm -hmm. Mahalo nui ka kēia yeah. kūkā ʻana o kāua, kou aʻoaʻo ʻana mai, ka hoʻomanawanui ʻana, kaʻu mau nīnau a pau. A uh, nui koʻu mahalo. Yeah. Mahalo iā ʻoukou, ka poʻe hoʻolohe, nānā mai paha, ka, ke kākoʻo mau ʻana mai i kēia papahana. A, a hui hou aku kākou i ka wā kūpono. Aloha. Best poke bowl in Hawaii. Best poke bowl where? In Hawaii. In where? Hawaii. Aloha, pono kikoni kou lae. Say Hawaiʻi. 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 E kena. ʻŌlelo Hawaiʻi. Hawaiʻi.